ប្រធានបទថ្ងៃនេះមានពីរមុខអេមផាយខ្មែរប៉ុន្តែមុននឹងឈានចូលទៅដល់ប្រធានបទទាំងពីរនេះសាឡុងចិត្តរោសាស៊ែរវ៉ូនីតិកានប្រេងចម្រិតទី2ទូរទស្សន៍សនដារាទៅដល់ទីណាការផ្លាស់ប្ដូរផ្នត់កំណត់ទៅដល់ទីនោះការផ្លាស់ប្ដូរផ្នត់កំណត់ទៅដល់ទីណាការយល់ដឹងទៅដល់ទីនោះការយល់ដឹងទៅដល់ទីណាហ៊ុនសែនចប់ទៅដល់ទីនោះស្ដាប់សនដារាកើងបញ្ញាស្ដាប់គឹមវាសនាកើតខួរក្បាលឌីសស្ដាប់ហ៊ុនសែនកើតរូប
ប្រធានបទទី1គឺជាប្រធានបទក្តៅប៉ុន្តែមានអត្តន័យលើសពីអ្វីដែលបងប្អូនរំពឹងទុកម៉ាក់លីហៀងបទដែលខ្ញុំដាក់ចំណងជើងថាកិច្ចសន្យា៥បំបៅកូនយើងត្រូវលន់មាត់ថាថាមិនអានឹងនៅក្នុងប្រធានបទ60មិញជាប់តើសោកខេងនៅពីក្រោយខ្នងឆ្កែកកាចអានេះគឺជាប្រធានបទ ទី1បាទវាមានកលៈរបស់វាប្រធានបទទី2បាទប្រធានបទទី2អាយ៉ាមានចំណងជើងចុះដាក់ថាអញចែកសាប៊ូ2ដុំអស់លុយបាត់ប្រិយមិត្តแชร์ទៅនេះទៅកាន់ប្រិយមិត្តដទៃទៀត ទូរទស្សន៍តារាលេងសុធារីទីចន្ទរមាសរកខោជនប្រកាសផ្លាស់ប្តូរផ្នែកកម្រិតសាលិនតាមុននឹងឈានចូលដល់ប្រធានបទទាំងពីរដល់ក្តៅកកុកដើម្បីទុកឲ្យបងប្អូនแชร์វីដេអូនេះទៅកាន់បងប្អូនអតិថិជនពីព្រោះនេះគឺជាកម្មវិធីផ្សាយចល័តអត់ទៀងម៉ោងបាទហើយបើសើរអតិថិជនអានឹងគឺទៅជាការផ្សាយផ្ទាល់អាចថាទៀងទៅ 50%មុននឹងឈានចូលដល់ប្រធានបទពីសំខាន់ជាងមានគ្រឿងខ្លែងមួយថ្ងៃនេះគ្រឿងខ្លែងមានតែមួយគត់ព្រោះប្រធានបទថោងសារុនចនអាចវែងគ្រឿងខ្លែងមួយនេះនិយាយអំពីប៉ូលីសនៅភូមិមេយោងតាមព័ត៌មានផ្សេងៗជាច្រើនសូម្បីតែនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាកោះសន្តិភាពពូស្រីព្រៃវែងក៏បានលើកយកនៅអត្តបទនេះមកនិយាយដែរ ពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងប៉ូលីសសវ៉ាត់ជួននៅភូមិមេដែលមិនស្ដាប់បញ្ជាការបាញ់សម្លាប់ប៉ូលីសជាច្រើនបានរត់ចោលជួរប៉ូលីសជាច្រើនបានគេចខ្លួនឲ្យខ្លះរត់ទៅប្រទេសឥណ្ឌាអានេះបើយោងតាមសារព័ត៌មានផ្សេងៗណាហើយត្រូវបានចុះផ្សាយដោយផ្សព្វផ្សាយនៅក្នុងទំព័រ Facebook បើយើងនិយាយហេតុនេះបាទខ្ញុំលើកចំណុចនេះមកធ្វើជាគ្រឿងខ្លែងពូវាស៊ីមរៀមខ្ញុំស្រឡាញ់បាក់សេកេឡា វាដោយសារតែរឿងមួយដែលមនុស្សមិនអាចសម្លាប់មនុស្សបានទេសួរជាជឿខ្ញុំនៅប្រទេសកម្ពុជាក៏ដោយណាវាត្បិតថាតើប៉ូលីសទាំងអស់ឬក៏កងទ័ពទាំងអស់នឹងសុទ្ធតែមិនមែនជាមនុស្សសាហាវមែនទេមាននៅក្នុងសង្គមវាមានមនុស្សចម្រុះវាមានមនុស្សសាហាវប្រេកផ្សៃដែលបំរើពួកសាហាវប្រេកផ្សៃសម្លាប់មនុស្សនិងវាមានមនុស្សដែលស្រឡាញ់ជីវិត អញ្ចឹងវាចិត្តងួនណានេះដែលហត់ចោលជួប៉ូលីសបើនិយាយទៅមិនស្ដាប់បញ្ជាតែម្ដងស្ទើរតែទាំងអស់នៅក្នុងទីក្រុងមួយនៃប្រទេសភូមាហើយកន្លែងនេះស្រឡាញ់មាតុភូមិខ្ញុំលើកយកមកដើម្បីបញ្ជាក់អំពីបេះដូងមនុស្សជាតិមិនមែនមានន័យថាតែប្រទេសភូមាទេប្រទេសកម្ពុជាក្តីឲ្យតែមានការក្រោកឈរបងប្អូន มนุษย์ชีวิตมนุษย์อาจบังโดยกระตกกระตาบ้านเองอาจมนุษย์ตำรังจูจังตีนรถกระบะบังเรียให้ดูรำโบอาจเมียนเต้บางคนนะเนี่ยแน่ได้บังมนุษย์จังเติมเต้าไม่ได้ชื่อบางคนอาจมาเนี่ยนะเบอร์ซันจีนอาจดูชีสตร์มีนอาวุธโดยขณะเต่าแต่ขนมสังเครียมอันนั้นบังเติมบังเมาบังสตร์สลับกันแต่จะรำใส่เมารอสอันนั้นกู้ทัวร์มนุษย์กันแต่บทนักเพียบคนไทยบังปะจีจุน ได้ตัดเตะหรือก็ไปจีจุนวงได้ปาตกรรมเตรียมตีสไรเพียบเตรียมตีสักเตรียมตีระดับที่ไปเจอตะปไตใครมโนมันอาจเนี่ยหน้าแต่เลือกได้บังบานทีฉันขยมจังในใจท่านหรือขนมปฏิกรรมเจี๊ยก็โดยฉันได้อันนั้นหรือขนมเครื่องคล้ายมตีเครื่องอาจจะไม่เครื่องคล้ายไม่ได้ขยมจังรำลึกอัมพีอันนี้มันอาจไปเจอตะการบังสำหรับหรือขนมรู้มีวิดีโอเนี่ยปอยมารีสารสก ដល់ละ3 មួយ សែមេទ្រី នៅ ណេះ ប្រទេសភូមានឹងក៏មានដូនជីគ្រឹះសាសនាពេញអ៊ីម
lúc chung cung pi rút mong phôn phải chia đàn na của khơi nơi thọt nắng sum ông vó con tuộc mình đăng chỉ khâm xa nó này dây thảm bay thấy bờ nhom mơ ví dụ ấy ban bằng hai nhom pi thọt ví dụ ấy chỉ xa bỏ ra tiền mình bên ở ví dụ ấy chỉ xa mai đấy sợi tử ban bằng hai nhom pi rút đôn chi cứ sát na pi rút bắt tay mình pi rút thì đôn chi chân này đôn chi cứ sát na chân này pi rút nâng tra sang នៅក្នុងនោះមានព្រះសង្ឃមួយអង្គដែលឈរពាំងហើយរូបព្រះសង្ឃមួយអង្គនោះនឹងខ្លាយទៅជាតមិត្តរូបនៃការរៀបរៀងក្របកភ្លើងជំនួសពជាពលរដ្ឋនៅក្នុងនឹងអញ្ចឹងនៅក្នុងនោះមានប៉ូលីសរុខថតតែគេថតបានលុះជង្គង់វិញដូនជីគ្រីស្ទសាសនាពីរូបច្រើនរូបប៉ុន្តែគេចាប់បានរុខថតពីរូបនឹងលុះជង្គង់ហើយប៉ូលីសពីរូបចាស់ទុំភូមិយើង lớp chung cung sắp biệt mình khâm xa giờ đang thay dạng nào đi bởi được nhóm mưa được nhóm view ấy các bạn thì dây làm pi thật tao đồn chi nâng thì dây thả mạch rư co và ly nâng dây thả mạch gì cái con tay bị po là ní ẩm pi prati cá rụp hiếp nâng cho là na tu slap coi chuyện mày tu tư nếu nóng prati phù mía nếu nóng cho là na to su để miên ca cho rôm pi prasam pi đồn chi nếp pi cứ sát sanh ai sinh sinh này và ta miên ca bộ sai sinh sinh kia ví dụ lại ta khác cái tha đồn chí luật chủ công đặc bấy aoi thể hiện nó công bằng khmer khmer du vị chun rưỡi có pát ta co ổn đi gì ở bằng quạt mao còn đấy dương mình đăng thật ta nè từng ngọc nè nu bàn xa sầm lên nắng móc pì đá rưỡi có chỉ tu sơn á ở bọc cốt rưỡi giang na anh nắng dương ọt bàn đằng và tay tu giang na cái đấy ủa tiếc họ thả đồn chí pì ruộng nu nè mình ban thì dây to chẳng được cho nó khỏi đói bạn thấy ắt tận đây lúc hiếp là bọc quát có biết ắt tận đây làm sao tha sầm lạp không thể anh nên rứ có ông vó tha công sầm lạp mà lúc ấy chẳng bom phun nè nấu tina có đời đang bay chui ai bẻ chui anh ấy bị sa khmai cứ tự tại chui khuôn ai chỉ muốn sân nè đang bay miên prum lì khát đang bay miên chốt với sna là ở tự chui này tớ lóc mà bật tê cam bật chia dương bà sân chia bật tê cam bật chia dương ngọc ngạc mà nè mình prom cao chô tổ giang na của đào ý cô mình ai tự tu lạc tập hỏi bán đồ nhị này bóng phôn thì nhóm thì dây ở về anh ta này ta cho chiên cà rô cho chờ bắt nằm bóng khi nhóm bán lướt dốc ẩm pí cao pi bầm bay mị nìa sức mà nụ sức nà riêng trả chìm khi nhóm mà đào ta này nhóm miên pi cho mấy sẵn khăn miền bắc ôn dương gặp sủa, nè sầm nô là o, và tay tầm nông chỉ cần chôn khó, có thằng cứ hai tay ban chỉ miền tại tivi sân nari, con pro tì bảy, ăn miền tivi, ăn miền tivi sân bờ rác, chậm lại nên gặp chăm sủa liền thì hãy bom ôn như gặp đằng đài, tam bất tư sân ăn miền sân nari, ăn miền sân bờ rác, ăn miền sân cầu mai thì, vi miền sân tầng o, có anh thác cái prap thác tivi sân nari nên cứ khùm đôi chỉ những bon ai cái riêng nè phẩm buôn với chị ca đôi chỉ ẩm rách bon ai cái riêng ẩm rách bảo man nhưng tân sự không cho ai cái riêng nâng miên là thằng ai nâng ấy mến tê à nâng cái khu đèn kia từ tua ban chê chấm nè nè à bằng phôn cả một chiếc phẩm buôn với chị ca nơi bà ráng đôi chỉ để bảo man ấy đọc buôn ấy bà ráng đôi chỉ nhom ở trạm đại lý giá chấm bà ráng đôi chỉ đọc buôn ở khai cả cả đà ảm rất được chia và mà nó được chịu khai ngày thì buôn khai cả cả đà chân vị thí bôn trồn chân năng vị thí bôn khuôn nên vị thí bôn ai kể riêng vị thí sớt này đi ảnh nâng mình mến sẽ là bệnh mình mến miên mà thằng ấy đi ảnh nâng cái hào thác khuôn này chê chùm nè thôi thì lướt cái tình chút bắt đầu áo nữ cam vị thí chút nè bắt đầu áo nữ tị vi mùi thằng ấy nâng đam mê đồng lực đó là này ngày mùi tiết vòng ổn mà cái này dân thì dân bị tivi chơi chấm nét mà cứ dân thì chơi dân tự đặt sầm đô su thả ta tivi sắt để gì còn bay mini nữa cứ ban móc đòi xa ca buông xuống tế sẽ chặt thò chỉ làm lành này chỉ vậy ta ban móc ông pi ca ông coi xong thế ta ban móc ông pi hằng xa để tiệt thế ở đá này ta ban móc đòi xa ca nè chị bà cháu khi nha đi ọt bà nè bà ta dân xua thả bẹt đông nè cổ ta nè
sức nari nó quật bàn nó đòi xa tay nè ẩm bư hăng xa thế ở thì à, hăng xa còn tay mình mới địch thế à hăng xa mới ăn xa địch thế đi bộ rừng địch thế sẽ đại bỏ cho nó anh cứ gạo tha bẹ cả nè em phải cái mày công từ bỏ cho nó anh cứ chi à hăng xa mùi và tay à hăng xa mùi tiết về đèn và tìm mùi căn đôi ẩm nay và đặt ca về đẹp sọc anh cứ ăn miên đi chẳng nè bông bông xua mùi tiết bà sân chi ca đây bị phục lúc bà rốt sất nè ri nâng mà cứ viên mình men ban bộ đồng nghi tì vì chế sẽ chạp hiệp mình men tế thằng ngày nì mình men tế ảnh đất ảnh đất cả là men là thằng ngày mục tì cứ việc ca bất cứ rút sở máy cả việc ca bất cứ bê với liên tầng ốc mùi nà mòn đại thà bà miên ca to xú cao chô bằng bệnh miên bê khá trông sọc chiếm nửa lực đầy nét đổi ca lạc bằng nâng nè cứ ắt miến ở với bàn một đời nghỉ thì chôn phải cá mình men sóc sóc một bọc côn một sạp xa bằng rùm một rùm chiết cho môi dưỡng còn tay ông quay tay cầm nạp lau ắt đại thạt ắt đại thạt chấm nước tìm mùi chấm nước tìm pì bằng bốn bên đại khuyên kia tầm lẽ cầm hô lứa ca to su rồi bỏ sạch tay đấy lý sự chuyện ta này mình trăm tay kia mình tầm lẽ cầm hô thì cứ kể thêm tiền lúc cơ tỷ dụ hơi sợ có lúc đàn mùl thơ bị thi bà rụp khúc tiệt phở và anh nguyên chân anh ấy bị thi bà rụp khúc để xâm rạp sức này ri tiệt vì mình mang trăm tay mình tìm lại gặp hóa tỷ hãy đọc nhầm lượng đây cho mình bảo nốt khả mại vì bảo nốt khả năng bởi tay cao một chiếc mình ả dòng chôn bạch ca vì dường về trong đó được chứ ả dòng chuồng cái nạ bạc sức cổ chết bình đô chia này ri đấy nè bà mang mà rối đọc cho nàng mùn đã lạc bằng to su bằng hô chim nơi lưu plâu đòi cả hướng xa để sao phụ chân phải ca dòng lập đâm bây đơn đám ai kỳ riêng đâm bây đơn đám sức rây phiếp mẹn ai kỳ riêng đâm bây đơn đám sức rây phiếp và chia tập tay không có thể cảm chí là đám sức tì bọn tay tươi tự vĩnh bọn phôn thì cha là nà bệnh thiếp mơ tao thì phúc lúc mà chả bọn sổ rìa miên tự cao tu nì ri để tiêm ti sức nâu tì bà rộng bà ràm nâng đế mà rồi đọc cho nằm bốn nâng tiếp kế mình trong tay mình tìm tiệm mình thật cao tu mình tha nà ri nâng phơ là ngơ tới tránh bao nế nôm ơi kì xâm lập xây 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 mình trở mà cô mình tên này rồi mua cô mình tên này kì chắc đã có cô mình tên này tùm rộng tay ban sức nà ri nửa ngày nì kế mình tên tùm lạc cầm hô lý chân rộng cổ tì chó hẹt ấy chân nà khu nông bà tê Campuchia miên ếp tươi tùm vầy nhờ riêng một cái nà khu nông bà tê Campuchia nà bài tư chí miên ả dòng chân bà đạc cá tiêu đài miên bà chí chân cọc cho đàm bây cầm tích ẩm nai bà mô đông bằng bây ẩm nai bà đạc cá bài chí miên ả dòng tư tùm lẹ cầm hốc lưu chân rộng cổ hơi tư cháu chân rộng cổ tư ca phía chân bà đạc cá ả nâng mình thay lẹ nà rộ ả nâng mình bạp bạc căm bông ồn á đưa lưu phai đây dân đi ọt đài miên ở nà tùm lẹ bà chân rộng cổ chân ngất tí bày nè bình tốt ông bì ca tùm lẹ cầm hồ lưu chôn rộng cổ ta ca to su rô bà sân rí nế sạc con tị vi ôn rạ chiến nế chì vật nâng cạc sạch cầm thơ nơ tu tên bà tế đài rế dương chá lâu thà ọt tì cứ thơ nơ tại bà tế ông lê mùi à bà ta kè bôn tay nế lạc tập hồ rô bà vi cứ trừ plạc bà đồ chân là nà mùi ai bòs rồi bà sẽ trầy mùi cọng nếu khá nông bà tế mùi bọn tay cho là nà nó ai plạc bà đồ sẽ có lúc tiền mùi cầm nít sẽ có lúc tiền mùi xa bì rập rập nì nè chẳng mê này thầm mạch mê này thà được chân nè ca to su rồi bà dương nếu cây bà tế nếu bà răng nếu ở rộp America, Canada, Australia đã bây plạc bà đồ rồi bà đạch ca hôn sáng có ai biến cá prai prul cầm nực nấu nông bà tế Campuchia phòng này bộ ảnh với chiếc sẽ chạy thó với chiếc sẽ chạy thó cứ thả nè ả ra vào đây xì xì bạc ẩm cho là nà mùi nấu nông bà tế mùi bằng tay ai plạc bà đô sẽ có lục tiền mùi tất nét nhóm khoa đã chọn dây thả vì ạp xâm khăn thả ta ca to su nu vì thật nơ tì nà tì xâm khăn lơ lạc tập hòl hơi ca to su miên đầm lại xâm ờ nè miên đầm lại xâm ờ có đó là tập hợp ai khó khăn nè một tay mình ai bỏ mặt mưa nghe cả to su ba đấy tôi chỉ nấu tì nà cả đời cũng tiếc quá thà
cái thấy cả to xú to từ lâu không sốc má ba già đến vì mình đã nơi cao sốc anh đứng vị trí thì nơi không sốc nơi cao sốc cả to xú miên đầm lấy đốt khnì còn tại vì ai thả miên là tập hợp khóc khnì anh đứng kể là tập hợp khóc khnì nó miên này thằng mấy miên này thả bởi dương nơi không sốc cào chô tổng ó anh đứng là tập hợp vì ai lươn chiến vì ai pro sợ chiến nè bởi dương nơi khẳng cay là tập hợp vì ai tách chiến thì thiệt càng mục với ai dứt chiến ra vào phần phần thế bởi vì chỉ pi đầm lấy cái đôi kia của ca to su nó tin nè có chi đầm lấy đấy nó than và chăn có chi đầm lấy đấy vì pro ca ơi tại ca to su nó phải chăng ai dứt thì thọ bao nhiêu vốn ơi tại ca to su nó phải chăng chỉ muốn được chuẩn bạch ca thì sẽ ơi tại ca to su nó đang bay mà nó sẽ chết mình thế nơi Campuchia mình thế nơi cả Campuchia thì cứ miên đầm lầy mà nơi na đây bờ mát mưa nghe ca to su đây chơi thấu ấy to su nơi cả đừng chơi cho ắt bây giờ phụ nữ cứ chi mà nữ à cả tệ hơi cứ chia nè à giòn đừng bò đi ba rồi bắt chun bắt cả thì nên chơi ở khay ông cả chăn ca to su miên đầm lầy mà có tại là tập hợp ai không nè bởi thế là nét để to su được không phải nơi không nẹp tay không tuôn à nên vì là tập hợp về ai lươn chiến rồi ai phá sáu chiến tại phần học bridge mà bộ ray charlie share vào đó đi tới căn bridge mà được tay tiền tôi được tút son đã xin đi mai sau đó khâu chun bắt cả phạt đồ bắt cả lật ôn trò đá nâng nút chậm bật hiên đã bắt thì mùi ba tam bất anh đi bật hiên đã bắt đi từ đi dây tìm mà sao mạnh và đấy đôi để dùng thợ lọc cho việc đạp bị cho mới thấy tôi được tu sơn đã nè à anh cố nị dây tụ bóng ôn khơi bật hiên đã bắt đôi kia Maria tìm có việc không việc thêm vì anh lừa vì thua mà đá này chân nơi khăn ông bật tiền là bật nè khi ông đã tha nè cách xăm để giá chốt bằng bài cầu dương trâu luôn mọt thả hay em thả vị ní đã tớ sau khi nữ bị cầu khăn ông cái cá bà hãy bắt nhung dây chạy nhung sớm bù nơi chậm nói bị xe tầm khăn đôi to thể nhung ban khơi mà nu cướp này bằng họ rừng nướng chân nhung mình bắt về ngày gì thì thấy nhung sớm lướt dốc nơi ăn tập bắt được nhung sẽ cao pí mà sơn mình nè tha ta miên chỉ bắp nè đấy ham sạch trái mình nói bằng bảo đỏ nè đại khi nhung thật ai ai đứng khi vợ chứ bà ai lướt lên tai nữ khi nông vị hi sát na nữ mục bút bạc để má rứ nữ mục bạch sòng anh nưng cứ nói tại ai bằng bài bạn đây bởi là cực ná dương còn bằng phanh bình tĩnh bị pro cá chun chấm côn cứ chỉ côn là thò mình mến chỉ tổ tì khmien cá sông tổ khmien ca bảo miền tôi tự mình nét đại tự bảo miền cứ chi mà nuốt đại háo sẽ trầy bằng bảo côn tự bảo miền thì nè hơi ca chuyện chăm côn đại nhâm sùng cọt này thằng ngôn đi cứ chi thò mà chết cứ chi côn là thò mình mến chi tụt tê tụt nâu tì na còn đâu anh ấy cứ chi ăn tập bọt mùi đại nhâm sọ xê clay hơi tự tôi bàn cả quan trò vì bây giờ mất đối thoa mà đã chứ mất tìm mùi chứ mất tìm bì khi nhóm xong lược dốc nữ nè bà vót bọc bao con mình mến miên sợ tay khám ai lược tìm mùi hơi mình mến chỉ ca ả mạc tì miên rốt tầm một trầy miên đầm nàng rưu chỉ cháu nơi bật tì nè rồi hốt nơi không rõ sắp phía đôi nơi chỉ bật tình như gì lần đôi nơi bật tình nọc về ba nơi bật tình xây tiết nâng sắp trái bấm báo cố nơi không rõ sắp phía của miền đài mùi nè bấm báo cố nơi không ông và chung rõ tha bị báo của miền này miền sắp trái khác nơi ông ca xả hạ và chi chết bấm báo cố nơi ông ca xả bị chết nè anh đánh cho nó sắp khắn nè anh ấy cứ chứ à vây à lẹ chụp mệt tả đáy nổ ná có đăng phải chỉ ai bong ôn chứ đăng lưu cực này nè chúng nó ngồi tiền xong bao chuẩn chúng nó tỷ bảy
bong bóng mơ nâu khăn nông bị phục lộ sẽ trái mía đá tới ban cái lực cầm bó đại khăn nông tha dương cua tại loàn mọt xong tôi phải cho mạch xong bằng tất bạc đôi chân tôi chạy cho tôi chạy nơi cái lạnh nhóm và sụp tôm bông con trộn thịt chẹt và chân chừng thêm ao mùi sần ấy lấy mà đo tân này sụp tôm đo tầm nào hay lấy đồ ao bẹ trộn thịt chẹt thì mà đấy và sụp hiệp xây sụp hiệp lộc cường ấy lấy nhung này dưới đo tầm chậm nói nếu được sẽ có lúc là na có ai khơi để thả nè thắt sợi mỏng sợi tay tới bán bông bảo cứ chỉ đơn thòm mà đảo vì cứ chỉ bập thòm mà chiết vì cứ chia sạch chặt thôi. Trên bàn chỉ nhóm đặt là con ông chồng non trướng đấy, lại đi cào thà. Tớ luôn mò thà, luôn mò thà mạnh. Tớ luôn mò thà, ô, ở cha na với, mình thò mà đa thế. Thưa cà phong, mờ cồn phong, vứt bất chỉ miên cà to sù mèn. Bằng phun, nè, nơi con ông bật tay cào một chia. Nhóm xong mình bạch, ni sạch bàn mà ni đầm lược, ở ti ho, đây là ba mơ để na về anh ngài thì. Nơi con ông bật tay cào một chia miên trái nè. Nè kru chỉ biết nè kru bằng riêng nè quạt bay côn quạt dốc nơi tiệc quạt nâng quạt miền quạt mộc bò chỉ kru bằng riêng thật đây quạt thật vừa cá xin chân tư bà nế bà vô nè ọt tư quạt ọt ách tục côn nơi tiệc mà nè ai mà nế côn tàu đòi tập tiền chân tư miền kru khắc quạt bò côn bằng riêng của miền này anh ấy kìm khơi nhìn nét tầm đó nè anh ấy kìm rừng bắt nè nó ra hiện ấp miền bật đất ấp miền sập đáy đi hơi lấy bật nhưng mà đào tầng này miền lục kêu miền đặc kêu khác thôi mà đá cột bằng riêng nè anh ấy cứ cột bò còn tự miền sa khơi trắng rụm chưa rụm chúa cái thót mẹ cột thót luôn ấy đi này ngay miền sa khơi trắng rụm chưa rụm chúa cô ao sò xá cái thót tự mình đó là bị cái thót cái do anh ấy bằng hót việc cá tư chỉ cá ngấu sầu sầu tha mi chỉ cá là bẩn mà nè chỉ cá nghĩa đó là bạc mỗi đứa kia và ly hay đứa kêu bởi mình này còn kia có nông ca bằng bên bên sẽ cá cắm cồn tàu nè thôi anh đang cứ dân trâu sầu sầu được về nhỉ ta nhưng thà trâu loan mua thà chôm mình thò mà đa tế sợi dây mà nè ni đại nét vừa cá phong mưa cồn phong vừa cá phong bằng bao cồn phong tàu khnhi lục bạc tàu khnhi to su pon na tử à lấy những lọp mà mình cho nó tiện luôn miên tu sản nặng mua chấm luôn cái thà thà bao cồn nâng vừa khó tí và đây bậc khó cứ việc khó trắng nè việc khó trắng bằng học Facebook cái nhóm lười chân nhóm thao cho vào cột để cột mày nè buồn thương sĩ chết đã lóc nứt bia chấm nứt một đọt xa chặt cổng ho anh ấy cả hai thà bom bồn và miên là chặt cổng ho đi cái này cứ vì miên bập hết trung tri thống à ai ấy có tiếng như nó nứt khơi cổng ho to thì khơi này chân thò mà đa lấy kim xuân trẻ Facebook đó nè miên là na kê bằng kê hàm bằng ho nè lực lấy để rút nó hạ phía quát nên bằng ho xa cái này bằng ho bằng bao câu này đó anh ấy nè lấy kim xuân một tiệt để cho rút đây nè nếu con ông bất sự phía nếu con ông rốt sự phía bà tế là tầy rư cơ rút nẹ cừu để quát một riêng cho con từ con ông thả nặng thật bất tế quát mình bằng hò mên còn tay nẹ để thoát nó mình bằng hò có quê xua quát ở đây kì xua nè thật bất tay sẽ trầy nếu con ông ca xả kì chết rư cơ sẽ trầy nếu con ông rốt sự phía bà tế là tầy nâng bằng bao con nó không rốt sự phía thật bất tế quát mình bằng hò đời phụ lúc luôn quát toàn mên bằng tay của mình ca ấy cái phía bị quát này anh nâng các ai cái phim nâng cứ việc đốt chỉ ca bằng họ đời luôn anh đốt cái gì gọi miền này khó tệ có anh tài tham miền này khác nên
vì hãy đấy là Giêsu sầm đồ thả hãy đấy ban chia pi để miên kêu bay câu bằng riêng á kia thọt bằng họ cứ cái snap nhai nghe đấy à lấy dương người chơi ông pi chất tơ sa sầm rap sầm trầy để cái nông bát tây Campuchia chôn cá một trầy của ly nâng quát nè quát tay bằng hand nở vây mũi để trong bán nên đấy phết cọ cái đau cá lực tật chất pi mà hạ chân rèn phẳng phu, phết cọ cái đau nâng cá sau xa pi mà hạ chân nở cá lẹ bằng con tay tươi một vậy cá trong bán cá lực tật chất nâng cá sau xa ông pi sẽ thả bán nâng ông pi mà hạ chân nữa trừ việc khai tới chỉ tu bờ sân chỉ việc khai tới chỉ tu pi nở hơi đại mà hạ chân tập thể cảm đại nhóm chiên châu tại đó là chấm nứt tỷ tỷ nè chấm nứt tỷ tỷ và thế mà được chiên châu đó chấm nứt tỷ tỷ bẹp bùa ăn chấm môi nâng nhóm đại sầm đô số thật ta so khe nhé nè ai chào lẹ quạt nứt bị cởi khăn ông chạy cát chấm nứt nâng bom ôn sầm mưa sờ than nè ca nứt khăn ông bật tỷ đại miên ca tập tu score nâng cột sập bẩn tay đại nhóm dây bài mày cứ tha bơi dương là dây tới cô lồng non rồi bắt quạt nâng cứ còn tại trong bằng hán nơi phép nhọc nhảy bằng hán nơi phép cọ cả đời bằng hán nơi phép tụng nôn khoa tử bằng hán nơi tốt lập bác hay trong ơi bọn ôn mùi chùm nôn chạy gầm lệch nơi cả tốt lập bác tay phần nộp bằng hóa Facebook ạc miên là nà chăm bằng hóa tư xông ăn và phép tì nè ạc đáy miên là nà bằng hóa Facebook rút luôn ai nhá lực lên tại rút nó rút ăn và phép rút tì rút côn kì ta trắng cho bé ai bởi lì cho ai bởi lì nó rơi bằng hóa mặt bàn sau khi mình sẽ bắt nó ham phải ai bật lì bằng hoa bởi dây chứ bật lì lên miền này nè à kê bằng hoa luôn kê nè nè hai ở miền chọp rụp nè nè hồn miền chọp rụp nẹp xe miền chọp rụp sạc môi kìm nị yếu miền chọp rụp sạc pi miền chọp rụp cải môi chọp rụp cải pi à nâng bán về thở tay nè từ rồi rương kê và nè kì bằng hoa tạc luôn kê hãy cho người ta bỏ ạc bằng hoa tam Facebook tế à nâng lên nè ờ xe miền phọc có ạc miền nè nè kia từ thay đấy ha Facebook cứ chia ti xa thì là nặng tới bây giờ mình bình chất dương rum lon chào tới dương block chào tới nè khóa ấy nè mình bình chất được không Facebook mà cái cô cũng một sợi nè mình bình chất được không Facebook có thể là nè trở vài con rồi trở vài khăn này nó ở bình chất thôi mà đá mình mà nuôi tầng ó rồi rút ra cái chỗ chất này ná bằng bồn rút xong bây thật nè nà cả đói xô nà ra cả đói hôn xanh cả đói với nè lục thêm xong xì cả đói nè nà nè lì kìm sọc rút mũi tí ho thà nè nâng mên bằng hoa tư lên pram khê rồi hô đề ná vì mình rút lắc bây khê vì mình rút lắc bi khê vì mình rút lắc bát ban mặc khê mà nè hẹt ấy mà nó vì mình rút chỗ chất nâng mình chỗ chất thôi mà đá sẽ rây phiếp vì ở miền tô chắc bạp cũng hỏi nè nè anh thì dây nâng cứ đùm lúc sức kỳ tầng xa rộng vì ở miền chắc bạp vì ở miền tô vì ở miền cũng hỏi xù xù đầm bầy ấy nè đây thì dây tha ca bằng hỏi tam Facebook là mình khóc vì thử ca xong ca đó nhá phố ả nô bờ này anh mình bên chật tên là anh mưa rùm lông kế tử nè bờ này anh mình bên chật tên là anh thòi trên tư sát miền ả nâng cứ chi chậm lệnh mỗi môi tiết bằng ổn đại khi nhóm lớp đôi chậm lệnh sầm khăn ấy cứ nơi khăn ông bà tích truyền lươn nè bọn con thật đang thả hết đấy bạn chỉ một lúc xảy nếu không bật tế thì chẳng phải chưa lưu được cho nó chụp bọn chìm xe nó chụp bọn kì cổng bông từ miền ca bởi bà rằm nếu ở rốc có cổng kì cổng bông từ miền ca bởi bà rằm này nè đôi xa ấy sẽ trái ở trong bàn câu này hay là vậy bị bố bà chẳng bị bố bê được miền con tớ con tâu chứ bọn con thì tu tớ bị trâu cá bà ừ vì ở trâu cá ở bốc bà mà này nè vì trâu ở bốc tu chỉ mơ thay giang na cả đời còn tái cô bị trâu ca cô nó bị bầu nhưng chẳng ban chỉ sập trầy nữ và tiền truyền lừa nâng cứ ở trong bàn cô này nè khóa nó trả dụng sai sập cho năm ha sập cho năm nè khóa chân tớ ở dụng sai sập răm cho năm ấy tâm bàn cô mùi nè khóa chân miến cô bị thâm mình đọc bằng bây đọc bằng buôn cho năm nâng nè chỉ mùi mất bộ mất sợi chân tớ miên tại mùi nâng cứ chốt chân tớ anh nâng đòi xa tái ca miến cô vì lục bạc chẳng vì lục bạc hay được chứ này bạn chỉ nơi bật tê chuyên lướt bật cả na mà đai nâng miên côn á đôi nơi bật tê khá tạm cho bác đôi chỉ chọc bị bấy nhẹ lạng tớ gọn chẳng bật tớ côn với tớ chỉ chui bụng bà đai vậy chui dạng mày nè cắt sọ style đà ra thầm mày chui cứ phía đại quát miên côn chọc bị bấy nhẹ lạng tớ nè khá miên bạc hai mưa côn tay mà đòn rốt kì chắc tốt tha à nâng cứ chỉ cả nghề à nâng cứ chỉ bạc hai tay mà đòn nâng nè dạng mà lý
càng nghe bạn khai những mệnh mưa con luôn ấy cái chặt tục chỉ càng nghe bị phố khăm mến chia tùng bèn snow rồi say khăm mến cứ chia sầm cùng hai khăm mến mình men trăm tạ bụng bà đái bụng bà đái đã bơ nghe to rót chỉ nhẹ từ tôi khó trời chẳng buồn cụ mà của cụ mà nắng về cứ chia tùng bèn snow rồi say về chỉ nhẹ đại anh à cốt này bắt tay chia được ngày nào cốt hai cái cà pi nè hai bậc nhung ta chờ ưu tiên hơi thả bụng bà đái nè nè giọng ní phơi từ đâu này căng từ lưỡi câu nè nè con từ sả lá prap kru cái đó con chơi nhỏ đây nơi mà phụng bà đại cái ai dọ con nứng nè dắt tiền pi khai bay khai và mui khai ba ở bốc ba mà đại nưng nè miền cường nhiên vay khnhi hăng xa con ông tia vay con vay trao tiết nè anh cứ dọ không yên chạy mỏ ai nhom vậy ní nè để nơi sập quả đấy nè để nơi sập quả rồi anh đang tự kinh chul bạn anh kêu luôn được con ông à cùng nưng cái đằng và nó có thể cầm chưa chứ con tay mặt đằng và tay phải chưa ăn chưa anh dối mới thấy mấy dưới bàn cho lòng cạn còn là lưu lưu chân đăng tạo chưa đầm năng thảo anh nâng cư vi trị cả bật mềm chân nơi bật tình môi chùm luôn nha bông bồn sạch trái đáy trên trăm côn nè mà đáy để miên côn chạp bị bay được buồn nhẹ làng thứ anh nâng cư quạt đăng tạo ở thư ca ấy cao thôi xí lối bạc khải đối càng nghe chẳng rốt áo chỉ càng nghe mong là anh mơ côn nè đốt chua mà đáy ở mơ côn của anh ấy vừa dừng dậy đây là cái thảm mơ côn luôn ấy nhé nè tiền vì cứ ban bạc hải chẳng lẽ cả nãy đôi chia một tray môi chùm nuôn đôi chị phải ly cả đói để hiên cả đói đại quạt một bao câu đại quạt dốc câu tôi còn lấy phơi cài nữa nè anh lúc tôi tua ban ca chậm nạp vào mà nên đấy viếng tray loan mót sờ sờ ông pi ca lẹ bắn ông pi ca nghĩ đâu lục bạc ông pi ca dốc chân tôi đặt chia chiến ca bờ miền hay khi nhom kết thành được không cả nãy bắt phải chia chân đấy sẽ bô và nuôi đang sau này mà khi nhom chết là chúng nó cả nãy bắt phải chia chân nè bây giờ người dây tâu nè để riêng chính vì khởi vật đi ấy tới bầm ra cá nè để che lên một hả nè để cho được cả nặng tạ và chia chôn nên cứ đòi xa tại cô bầm nó ngắn nè à làm rầy đại kỳ riêng do cả lúc mặt đất do ấy nó cái vật đi em xem xây nữa đang bây giờ tua bán bồn sắt trộm sầm bắt anh à cốt rung rương phải trăm cửa xa và nì mặt đòi tập biểu chân tư nè để khách thông riêng bàn cho bầm ra cá nè sang về sân á có lên một từ vì tốt từ đó là nè đây ở đằng chân ấy ở school sức mà nu ở school quân ở thoa ở school mà nu sức thoa ở school ấy nữa từ căn là cái ca thông thông miền bị cái mày dừng thằng trẻ chỉ vật chuẩn bị cả khloak lấy ông bay đại khloak về mà đại lấy gì bay viên đại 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 viên phần tay cái trăm giấy tôi tham mà nu ạ vật chia mà nu pi lưng láng từ căn cái ca thông thông ai chậm đại nè trẻ đằng nâng từ nơi cầu nâng ngọc cái nắp bắp gì chân mềm ở thôn thiên mà nu đi phần tay nè từ ngọc nâng châu tứ đấy cứ thấy bạn một bờ muốt cô mót ao kỳ chê này mấy chấm vì mót bị khó cà phết mót bị khó cà phết anh ấy cứ viên chân này chân chậm mệt đi hết đấy bạn chỉ nhóm lướt dốc sau và đà rùm dây dòng tí nấy rừng nâng tu từ l bom ốn ai ngò bẹp vô anh chậm mui nâng chậm mệt mui được nhóm thả tá so khi nếu bị cào cái cài nếu bị cào nó cài cài đại tỷ đi dây ní nhóm ở trong sầm đại từ lửa mà nè còn li đại hai sầm trời nó tới bờ miền chỉ cài cả anh ấy chỉ cài thì để vậy ní khi nhóm ở trong sầm đại từ lửa mà nè sầm trời nó để chỉ con trâu bộ thò mà đá cả xuống mà hạt tí con trâu được bao sầu khơi nhớ sầu vào thằng này bởi ní dây ở thay biện đi khi nhóm trong sầm đại từ lửa giúp tị thua nâng ca bất tị cầm luôn sụ thịa đại chưa bị xe nhông trong sầm đau từ lứa à dòng đừng bò rì ba hôn sen đại cầm lẹ tùm lẹ cầm hốc lừa chun rộng cực chào kể sầm nua hai đứa bạn khi nhông lương cho chúng ta đi thật sầm đau từ lứa à dòng đừng bò rì ba hôn sen đâu vốn bị bro ao gì tài miên ẩm bơ à giúp tị thua mình nu tay tại bắt tay cầm hơi mình nu tay điêu sầm thả ẩm bơ ạ giúp tay thua ai tại miên ẩm bơ ạ giúp tay thua mình nu chư cho ai hơi thưa cá tay điêu hay thì anh ấy chạm chạm sầm đấy đi na má chân khi nhom xua sầm nu thả chạy mà hai chun tu tương bật tì mình tha cả nặng bạn nào đi
hay khi chưa tha cả nắp bắt ấy cả đời cả nắp bắt chỉ chung cả đời cả nắp bắt rồi chỉ đời nợ cả nắp bắt cả đời nợ ná phía trái mẹ tầng ở đây khi nhóm tha cao sấp còn buôn phía rồi tuần sống cổ bảy bắt tịch cắm tư nâng tụng vớ ạ sẽ là thóa ạ mà đủ sẽ thóa nâng ca kiếp xong cót rùm lốp rất sẽ trái nụ anh ấy cho bà hả anh ấy cho bà hả xong nụ xua thả ta mở hai chân tầm ơ mà hai chân tầm ơ miên xô nà ra không đủ đây mà nét không chồng nông mà nụ rộp lên nhạc để bật tích cầm chồng bố cá bóng bài đó nè ta xô khế nơi bị cao cái nông cái nhóm đẹp bởi chìa cái nhóm đấy khá là một cái nhóm bẹp bọn với xô khế vì bố nè sự tha ban bà lý vì sự thách nâu cao ông xô khế xô khế có chữ mơ bà lý thông rộp bằng tay cái xô mà hạp tay kim kì xô ta mô hai chân tu tiên nô cô đại là bất tích cầm rương ẩm bơ ạ dụt tích thoa xa là thoa nâng xo khen chí nạ bình chìa vì cài khá nông xo khen chí nạ tu rù sạp mô bằng quạp ấy xong bây tà nẹ đầy tam đàn tu rù tu xôn bà ra nâu tình hiến nè xa em nà rương ta xo khen nâng miên bàn bình chìa ôi bất tích cầm ấy ta xo khen nâng miên đạc lạc bất tích cầm xa lạc lạc bất tích cầm khẳng bất tích cầm khẳng khá chê bà cháu miên đáy vì trâu miên bị đạc bất tích cầm ấy nâng à lạng cứ vì miên có một phép ta xo khen gọc miên nơi bị khai khá nông nâng đấy ớt hết ấy chia thoa mà đà ra vì áo ý tài miên ẩm bơ á dứt tới thoa mình nụ chia thoa mà chết chư chá á hơi tệ điền nế cái nhóm này dây ní cái nhóm trong sống tử tôi lỡ à gión nâng bò đi bà hồn sáng cớm à trăm tớ nâng à tắp à tôn áo ý tài khuôn anh chếp nế bảo mát liệt bò tôi lỡ chun rôn cổ cầm giật khá rứ xóm rèn xí anh nâng mà hát chun kì chọc bạch cô cục khá bá lọt mến xóm rèn xí ra nâng khỏi khá nông tì nè ả đi thêm chọn gì chá nây nây xong khán thần nâng ổn á anh nâng vì chìa hãy nâng bà nâng sơn rá lược dọc chùm đất ní một bình chạy khi nhóm khốn tại trong bình chạy tha à vây đài là khi nhóm định giấy chứ tôi tới vị trí sạch chạy thỏa vị trí vật chứa sạch nế bà nè anh tôi thấy phía kì xóm rạc xì nế tôi chặt đáy dù mùi hôn sáng được thứ bạp cầm giật hà bà mà nè anh thì dây chân chân ấy ván ta vì giúp tôi thỏa đế vì trăm trâu đế vì ọt bà vì ạ giúp tôi thỏa bà vì mình trăm trâu anh nâng mệnh mà hai chúng nè đã còn trốn được sau khi máy kia mình hiền mến tập rung bởi tay mà hai chúng đã kia mình sẽ rây thiếp tại kia ớt thật nó cọng này hôn xe nó à nên kia mình sẽ bồn các bạn kia sẽ bồn các bạn hơi đó là kia sẽ bồn các bạn túc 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 chọc ạch cô cục các bạn tọt bạch tư chút lụ chết đánh cho xa lắc có ớt ớt tư ớt tư to tăng chỉ mùi mà hai chúng đi bài tôi chỉ cháu xóm rạng xí thử mình bài thắng anh ấy miên xóm rạng xí chuyện che à miên xóm rạng xí chuyện cho ô miên xóm rạng xí nơi bị khởi khăn ông ô miên anh chạy yên nâng nên bà quọc cài cài ô miên mua giấc hồ hãy cho anh chạy yên mua giấc hồ từng cùi lưu vô lè rương mà nụ rộp liền nè ra từng cùi bạp giang mách à lời khi nhóm xua thạc cho rương kì vây nè rương sạch trây mà nè bóng bao đọc con hơi từ ban kì hao dọc từ promin đây là một hai chân tầng o nơi chung vinh bị phục lục và chia chân khăm ai cái bật tay cắm nắng nát ta miên so khe na đây là tu là sắp ta tầng so là ai nè hay nẹt tầng o nếu mà bật tay cắm anh ấy còn trơ anh nát sợi dây khăm ai phải lì mà nẹt nắng ta miên là nát tập phát hay đây bà là dương bật tay cắm dương bị chưa chặt nâng ẩm bơ vì mình trầm thơ dương bị chưa chặt nâng ẩm bơ ai chưa thể thoát hai nhà nuôi chun rong kro thoa mà đá nhà ná đại tư sẽ cọt cọt chun rong kro nhà nuôi trâu kia chê bà cháu chỉ đứng thoa mà đá anh đứng trong bà bị chê bà cháu cho nên đấy trâu kia tẹt điên bị để nhom chả mình nhom thắt tẹt điên và tẹt cá tẹt điên miên mà nuôi miên đôi khi còn nào buồn nhà khác chật ngôn nhà khác chật xa nhà khác ở chân tư nhà khác chê tư anh đứng chơi đứng đứng tụt mày cho hay chê mình chỉ cầm sắt robot cái nắp tê mình chỉ cầm sắt robot chun na tê phơi tụi mình chun na và cái bây giờ nó cầm mình chê cứ cả pin mà nuôi khắng mà nuôi ruột chật mà nụ để cả rục chất mà nụ chê hỏi à lời khi nhóm khốn ta đã xong nụ xù thật ta cả bất tích cảm bảo mà hai chún tu tem bất tích cảm bảo chê nâng nẹ tụng ngọt nâng hai chặt tụng cái hay sao xô khánh để bảo chê đấy ọt thế xù sàn ịp ông bựa dự thuốc nó rơi khá nìa nè anh tự vây bảo hai sẵn cổ chết nè anh nửa khăn ông cho là na xong ràng si thân nạng đất nôm sẵn cổ chết chỉ trang tự bàn hôn sàn chún bất tích cá thừa bạp xả hào dùng khăn ông bệnh say nè mà nó còn bông tại to số đã bấy Campuchia tiền mũ đã bấy sợi phim và chia chôn Campuchia tiền mũ đã bấy sức
ប្រជាជនកម្ពុជាទាំងមូលដើម្បីសង្គ្រោះប្រទេសជាតិចេញពីរបបផ្ដាច់ការស្នើប៉ាប៉ាលោកអ្នកឯងទៅជាថា 56 hai út thà xong si cầm si khá thầm anh chân chân này bạn xong rạc si nâng cứ tâu chì mùi hôn sáng hai nè ruông khní thư bạp cầm si khá đặc cốc xong rạc si hai nâng hôn sáng cứ chi mà nụ tại mùi bơ lên chân chân bơ lên chân chân vương xa màn tại mà nụ tầng ngọt nâng kì khu kà bà chắc kè kì khu kà bà mà nụ hai xa màn là kì nâng ọt thư chắp chùm bút chùm rộng cực bóng bồn kron tay sạch tay mà nè bồn lì nâ nế đại อดมีนการควบคุมตัวการส่งร่วมควบคุมตัวปีมหาชนโดยสามหรือสี่กรรมสิทธิ์ผ้องมนุษย์ตู้เตียงตะโก้ชื่อจ้าลเฮ้ยแต่เดียวจักสิจ้าตำรวจสามหรือสี่ตำรวจกรรมสิทธิ์หรือก็ตำรวจแต่หน้าแต่ตีติดแต่มีนการควบคุมตัวตู้เตียงปีพบโลกนี่เรื่องไอ้ได้เกี่ยมมันสปองกบาลในไอ้ได้แต่เตียงเกี่ยมสปองกบาลในไอ้ในไอ้ไปเจ้าท่านักสามหรือสี่ในวิกฤตขนม ไปเจ้าฐานั้นโมสหัวในไปก่อยขนมไปเจ้าฐานั้นเองเองในไปก่อยขนมเงี้ยไปหน้าตัวบัวหลังนั่งเตะกู้จะชันเตะระบบเกย์ใต้ฝันนอกโดยเรื่องสตรีในบัลโก้เนี่ยจีชันเตะระบบมหาชนโดยจีกิโนตะปุ๊กคบขบาลในไอ้จังอันนั้นกู้จีชันเตะระบบเกย์อัดมีแต่หน้าก้มตัวสมัยเฮ้ยเรื่องไอ้ติดเตะปวนไปเจ้าฐานน่ะนี่เนื้อไปก่อยขนมน่ะนู่นนั่นเช่ไอ้ปัดปุ๊กดูกู้จีปุ๊กเน่ แกหาท้าจังชโลหรือก็จังลังกะลิบหรือก็จังจะเจ๊หรือก็จังเพื่อครูนไอ้เอาสมบัติปัตย์เกี่ยวกับยี่จะมุ้ยมันเนี่ยตะเต่าตะอันนี้ทำไมยังทำไมยังหาเต่ากะลิบนะชโลครูนไอ้เสียตะบัดเนี่ยความตัวกิจโจตะไวมันตะโตตั้งจะมุ้ยเนี่ยความตัวตะตีนจะจบจะมุ้ยสามแรงสี อุติหอทักลุนัยจะเสียตะบอดมวยจังเต๋อมันเนี่ยท่าโอ้เพื่อกีซอมแรงสีให้นางเพื่อกีกรรมสิกาไอเหล่านี้นั่นเนี่ยกำปุ้งแต่ดาวเพลาเรียงเรียงคลุนไอจำนายเพื่อกีซอมแรงสีนะกำปุ้งแต่นางจะมวยหุ่นแสนเทวบ้าเพื่อกีกรรมสิกาสลับแต่เมียนอักเฮาในเฟซบุ๊กมวยกี่คืนจังกี่ชื่อจับเดี๋ยวมันชื่อจับได้กี่ตึกกี่โจตะแตะเดียวกี่ท่าอาชกุล ให้ตอนทำมีเนี่ยตอบตั้งโกนเจ้าซ้อมแรงสีมวยมวยให้ใช่ไหมก็ต้องชอบชมวยซ้อมแรงสีเดี๋ยวไปทำไมก็ช่างเปลี่ยนโกนจังเนี่ยไอ้เมื่อแต่โกนเจ้าซ้อมแรงสีเต็มเนี่ยได้สั่งลั่นจะถ้อให้เจ้าให้ได้บานเจียเนี่ยเนี่ยได้ปฏิกรรมมวยนั่งสตรีบอมบ่าวโกนนั่งมีแต่หน้าแต่ขมันท่าโกนเจ้าสอเคมวยมวยเอาบุญยิ่งจังจอบหายตูเตียงปฏิเนี่ยไอ้เพื่อเรื่องอ่ะยึดติดเนี่ยไอ้เลียบปอเก๋ท้าเก๋เลียบปอกันเลยไอ้ อันนั้นคือเวทเธอตะปุ่งจังจำไม่แต่ไหนฮะเนี่ยยงได้จำลองเชิงทางใจมาดิบานถ้าตาโซเคเนี่ยเนื้อปีกรอยขนมไก่กายคือขยมจำสมได้เลยปุ่งอายอมนั้นบริวารบอกกันนะปะประชาชนมวยจำนวนได้แต่งแต่ชลุจมวยเฟซบุ๊กได้แต่ชั่วเตอร์ซอมดังซีแต่งแต่ชั่วเตอร์เองใจเอียงมันเนี่ยปุ่งโกนามาด ไอ้เจ้าไอ้เจ้าเอี้ยนี่นะตัวสกอร์กดเมนดังไงนะกดเมนได้สกอร์ละเข้าเฟซบุ๊กด่ารุกดังเท่าตีเน่ไอ้ครูนไอ้ตัวดีเจแต่ประเด็นแต่ปัจจุบันตัวดีเจขนมได้เลียบปัวเก้ดาวตาเข้ารุกดังเท่าบุ้ยตัวเก้ขมันท่าบ่ไอ้คลังตะบังปัดทำไมมวยตัวโกนเจ้าอาหมัดเจนมอมวยมวยให้ช่วยไม่ต้องเปียกปัวเลยจะมาอาหมัดทำเอาแค่ไหนเอาไปเนี่ยไอ้ชโลเนี่ยไอ้ต่อตังอยู่มวยนะคือจะมาจะต่อตังอยู่มวยนั่นหนึ่งจังบ้านจีขยมบองโฟ
chấm công tư nó biết à, luôn anh say này nó à, account Facebook rút đồng thân nào đó nó tôn truyền account Facebook rút các bà khá account Facebook nó rút tay đầm rây từ phòng hát hay tôi thật ông cũng trở dòng mình gì nó không mà mát màu tiệt hỏi thế cho mấy cái cuộc tiện đăng nên cái kia mình đăng cho anh đang ngay cái hai tầm nó cuốt nào mà bọn mà nó cuốt đơn cường quay nên xong bây giờ cái ai chắc nâng tôi tiện bốn chỉ mùi nên tôi là nên thật này trẻ nhóm khoan chấm riêng nhìn dây ấy clay môn mà chọc nó không có tiền bọt thì bôi đi bông ôn
cái khai cái thấy kì bằng cái bị chê là mấy chị ăn mê nào bằng cái bị chê nó cứ kì cọt tra tục kì anh ấy mà chả nào được lòng chuôn nát mẹ lại bằng cái bị này chuôn nát cọt tra bị tục không ai cái sao không biết là bằng cái bị vì chỉ thò mà chết rồi bằng mình sẽ phớ cứ mẹ nhá không mà nữa ăn cười bằng cái bị thì mà bị không ai cái môn nè chuôn nát rồi rồi bọn chả nào mà chuôn nát mẹ chỉ nhận cười bằng cái bị ấy không ai bảo gì mẹ này có chỉ nhận có tra nâng nè đã xa tục nếu biết sầm khăn đầm bay cùng ở việc liệt chỉ có buồn chỉ khăn nát trầm trơ đầm bay prà à nâng cứ viên chẳng ai nè yòm giản à nâng chẳng mấy đứa thạc bong phôn khắc cái thạc kịp cả bịa chế đầm bay chế bịa chế cứ tránh pi mà nụ khăng nâng mà nụ vị cao chả bong phôn nè mà nụ khăng vị cao chả rồi cầm hạ nâng vị cao chả số thạc cho nhẹ chế nâng sao vị cao chả có tê miền bề khắc chế việc cái bị khăng mà tiêu hao để anh dây tha xong rằng xí hơi nâng hồn sáng rùm cái đứa rùm lì cái nạ bạc sẵn có chiếc anh nâng để anh dây ai cái khăng bởi cái này anh dây khăng cái chê này anh à miếng chôn nạt bằng cáo tiền anh nâng anh bằng cáo ai cái chê tiện tiền ai cái chê và tại khi nhóm ạc còm trô ca chê vào mặt thế này xôn ra cứ ạc còm trô thế ca chê vào mặt khi nhóm dây đi khi nhóm dây bị bạc tập hút xung cung tôi chỉ khi nhóm mình còm trô và ra với biết là cái khiếm trọng vậy nông trăm dạng bốc và hết để nom ở cái chê hay đó là bị cái chê là anh để anh tới thắng con trai xong rèn xì ở đây khnì xong rèn xì hay cho mấy trăng mà này này anh con trai nữa nè đấy tới khnì ở mà trên mà hay cho mấy tấp đẹp con này mà ta mau cái nào với bên này sọc không ai bị ám mạt bên nào mà vì tới chuyện trẻ tới nào vậy anh ấy cứ cốt bạt tao mỏng hay khi nhông còn thì trong phải chơi chơi chế mình chỉ cầm một sợi bọc chuồn nát mình phải cài phe chế chế mình chỉ cầm một sợi bọc cả nặng bạc chỉ chốn chế mình chỉ cầm sét rồi bao cả nặng bạc sự cầu chiết chế mình chỉ cầm sét rồi bao sạch sơn á chế mình cầm sét rồi bao hạt chả rồi bao nẹp xá rồi bao nẹp sải rồi bao nẹp chấm cá bao nẹp tele đi chế cái pi mình khăng nâng mình vượt to chả được rồi cả khăng mấy sợi khó đi một tí ho thay nhà anh phương bạc côn không mây nhà dụng bay cho nàng bỏ từ lừa hay tuột liền anh nâng mình miên không khăng chỉ đứng trầm trầm dương khăng nâng ẩm bữa nhật thoa chứ cái tè đi cái chế nãy từ nào anh ơi bên bên đi kho phần tái tôi chẳng na cái đó còn là trong vậy thằng chế về cả đồ bị khăng về tôi là mình khăng mà mình chế mà nó ăn khăng na chế vốn câu là tôi bán nhà bạc anh ấy sập bộ cây cái nó được chia tu tiền bạc tiền kêu sập con bị chia anh ấy sập lá hai từ ở bục mà đại từ làm sầm ra cả thà ở bục mà đại rung chưa rung chưa na ban con bà long cho định mưa cái nó được chia tu tiền bạc tiền làm từ đó là tiền là câu nó chưa chăn thà để mấy bà là mấy để chiu à cái ban ngặt rồi cọp mà à chăn thà mấy bà mấy đấy chú ấy riêng mà ngày hôm nay khơi thật trả bài nó ảnh đau cả hai nát con bị cho con chơi ở pop mà nói nè tên chăng à em mày chăng con nó cái con khăng anh nó con khăng á bữa tay sửa tại câu nưng lùi nè lùi lùi mái trụ cường nghiến nè hơi đau vay kì bà li chặt đạc nó mai giờ lui từ lúa nó cứ thua được nhung mà nhung mà chăm tha được mấy ba rằng mấy được chưa anh đi na anh chăm khát bay mà cục mà ai cho vạ xong tôi hỏi nó nhung mà tin họ đây mà nè mai cứ chân mới cho ấu mày cả mò mà à các bà đặt non và thầu anh nó bị cắt bị khăng con tay mình nu thì họ đặt bà câu nâng được nhung tha riêng ăn lê cho lên mười tu tiền một tỷ ác so sát tham ai chụp lấy mũi tu tiền vật tệ cái nát gì chia chụp lấy mũi tu tiền vật tệ bụng mà đáy ô lăng thay rằng rằng cái thác còn mình được chia còn hôn sai mình được chia còn nè hôn sai nè một kiệt chia hoặc chia không tiền đấy còn ra dương khơi nè mày một con khăn là không tiền nè chứng bị chia về mình chỉ cầm một sân là nát cầm sân bằng mình đúng khăn hai mà đúng vì coi chả lặng anh đấy à chứng mà đi khi ông than chê cái nát bạc sừng cua chia đó nè mình men bạc chia đi hãy nói một cái nhóm sao chẳng chế về chỉ cảm sức bởi mà nụ khăn biết thả mà nụ nổ ná có khăn đại bọn thầy bởi cả nạc bạc bạc chế chốn nâng bạc à dòm chúng kế hấu thả bạc chế hay ấy bị bố mê bạc chế mê bạc chế à cốc à chờ bạc anh ấy à chìm thao à chạy à anh mi ngay anh à mừng bọn bọn cả nạc bạc mũi để kế hấu thả bạc chế bán về tôi thả mê bạc nâng chế vô mê bạc chế cầm rù anh ấy chế nạc thay xăm tạ cả thá chỉ đã phát đau xa để vô bãi đầm nang ở bạc và tiêu hoa cả nặng bạc và chơi chân mà nên ngọc vàng sau phong y vạt KPC thế xin cả đi và tiêu hoa ngọc vàng mình cả nặng bạc và chơi chân ngọc vàng chê tại dân ai tha cả nặng bạc và chơi chân chê bà này à tế ngọc vàng con nó chia mà nên nè nè bởi dương tam
thay mình á còn là chia thằng cái ba mùi ta chuyên đô sợ trái à nâng phải mà đạo thà chất nhầm thà thằng con còn rất thẹn tập lẹ bị lơ cặp bạn hiểu không ạ xong tôi vừa nằm bên à đi khuyên giấy tạo gọi đây nè nhóm trẻ ngon bất đăng kỳ mục này ngọc vàng à mấy tay tên này cái đồ thẹt thì lại lừa gặp bà là hay cho tự khả nâng nhầm cho được bộ này anh sổ hay cái chặt tục ngọc vàng chứ ai gọi là hay ngọc hai mà phôn mà nụng kê đá hay tự ai na và nặng tự đồ thẹt thì lại lừa gặp bà hay khả nâng mà nâng chỉ phê lọc bà nà tới bà phôn sắp sạch phóng nên tất cái bà mẹ là lý ủi bà tay hốt mình thuật hốt mốc ai cho vót vót nè hay mà nặng rốt thẹt thẹt bị lơ đấy rốt thẹt thẹt lơ tu à lấy dương xua ta ta bằng ngọc vàng chê ta ai tha cả nặng bạo với chơi chôn chê bà nè ở đây ngọc vàng chê ngọc vàng chê còn là có chỉ nặng còn trâu cả nặng bạo với chôn hay đây ngọc vàng mến đầm nang ơi cả nặng bạo với chôn này ở đây là ngọc vàng thay anh xa ta ô xôn ta ra cái bọt chết rồi nè ô xong được gì cái bọt chết rồi ta ai đầm nang ngồi cả nặng bạo với chôn bà nè à thế ta là cá tôi chặt tam ngọc vàng ấy ở đây xem như thế này nè sầm đạch xây rồi ta này à chúng mua về như sầm tổ sầm đạch số quân để đặt lòng còn ta bớt sân chỉ hôn sai tha nên năm nay cái nạn bạc chi chun bộ hôn sai tha cái nạn bạc bạc chi chun nè từ chấm này lui một con nè từ cái nạn bạc bạc chi chun nè từ cắt bật thoi bộc lực bạn nè cái nạn bạc chi chun từ thưa rồi bài ca chấm luôn nè con từ cái nạn bạc bạc chi chun từ bình châu sa mạc chết thay cái nạn bạc bạc chi chun từ bọc bông ao cái nạn bạc bạc chi chun từ tại mình nè rẽ xa này cổng trạch bộ các bọc chết cao phía sau là tiếp bảo hôn sai này giấy xa rồi bảo hôn sai chỉ xa rồi bảo cái nạn bạc chứ bảo hôn sai chê bảo hôn sai chế xa rồi bảo hôn sai mình chỉ bảo cái nạn bạc bảo hôn sai chê anh hai bạc chê thì cho dừng mưa à dòm chuông chì không bị sanh chì anh đứng hiện ngay hai cái nặng bạc chì bàn nên sống bạc chì anh đứng hiện ngay hai cái nặng bạc chì bàn vì pru bạc thiên cái nặng bạc xa rồi bao bạc thiên cái nặng bạc cứ chỉ xa rồi bao cái nặng bạc anh đứng bằng ngọc vàng chì cái lại hai cái nặng xa rồi bao cái nặng bạc bàn bình thân chì lại hai cái xa cái nặng bạc bàn chẳng sừng cứu chiếm được cái này mà sơn ra chế sơn ra anh biết đấy con sơn ra chì bờ thà không đã rút phai thằng nào chế biết được tập bẹp con hòa mát nên đấy bởi khâu đã rút cái bàn tàu chế mới được tập đẹp con chỉ với con trâu xong mà xí hai mấy con chơi tao làm một tin rồi xong mà xí nè mất xong xí đại school mình là xong xí mà chỉ vẫn đi còn đại school đại khinh một cái phong vậy nè con mà đăng chơi anna này là con đại khinh nhá con nẹt chì con mà đăng bóng nên đấy con miền pì là na từ sao chơi rock từ tạm đạt được hồn sen từ ao miền pì và lia từ mưa khăm mền đã khâu rút muộn nâng từ tạm chặt đặt cục đầu tiếp xong xí con miền pì nát bây giờ chỉ còn mưa từ anh đang bị ạ sờ thọ sờ cầm lọc cháu rồi thì ở đây chứ anh tâm trâu đó nên đấy block mà nút phải sao chiến tạm vậy cái bàn mà nút nâng tạm mà nút chặt mà nút đặt cục anh đang bị giả hang block facebook cho bao nhiêu cầm hôn facebook của trắng đây thì tiêu hoa tao facebook ăn trâu chết đồ nào trả mà đi kêu anh chơi lủng yên thì cái nào tiêu hoa chết cầm hôn bật từ mình được tạm vậy đồ nào trả mình nào mình được tạm chặt đồ nào trả mà hôn sai nó thế mà nên tạm thứ ba khăm mình lên facebook à nên đã rút tia sao nó mới họ cho đến từ tạm chích tạm sao chứ từ quạt tia tăng chụp cho cả khâu nâng phong thay hôn sai mới lại pin nhé ông ơi nè tôi chọn cái nia bọc thắp bọc pin bọc tia anh nên bàn cái hao thằng sa hang chẳng để khi nhóm con này chấm riết lược bật thiên nó bọt nít để khi nhóm thay về riêng chơi lược vì thọ mà đa lắm còn tại chẳng pháp tới crom à tạ và tối đây tụng lẹ mọi người chưa rồng crom roll ẩm bơ ạ giúp để khó cứ mà hai chân tay để bật để cầm nè cà phê chân rồng crom được cái này xong rèn xí cầm dịch há chỉ chân rồng crom anh chạy yên mua sổ hú hô văn mai sẽ thay vào đây tập bạc nữa anh chỉ chân rồng crom để hôn sen tôi cầm tích bởi vì dây rôm cả nặng bắc sơn cầu chiết tiền mũi sạc cam một chun rồi bao cả nặng bắc sơn cầu chiết tiền mũi thằng đang nón tăng về mũi là than thằng chiết thằng khai nó cứ chỉ chun rồng cro đại hôn sen cầm tích nét tua thì ti rồi bao này anh tại chọn chun rồng cro thái mà nhưng mà hai chun cái vậy cái bá hơi công chả lắm thà xong đèn xí na nơi bị khỏi nón và anh miên ti đôi đại sợi tây mà nét bằng bảy đó ní hết á tây ban cái hai tây bằng miên mà hai chun nơi bị khỏi nón ở miên so khi na nơi bị khỏi nón thì pre cho mình share vào đấy thì căng pre cho mình được tây tiệp tôi được tu sơn đà sát tháo chun phải cả phát đồ phát cầm đặt ba chào mừng đà đà nã ba đi ba nên chỉ phát tiền bắt tì tì tiền bắt tì tì này bây giờ mất phải chứ thay rồi nè cha
đầm nắng chá một tay phía miên lẽ cả nặng mày ly này dùng nhóm đại chúng non trường thả ôn sang về sana ở lưỡi bắt trái sẽ bú bì đồng ẩm náu dòng đất để chùa ở trao lấy ẩm náu năng thả lui cho bạch có cái gồm náu hồn sản thả lui rây kia khơi nát gồm náu hồn sản thả lui cách bạc khai na con đất này gồm náu hồn sản thả lui cầm chay gồm náu hồn sản cho bốn chui và tê cao vị trí nên cho luôn pi hai sắp liên là ẩm náu hồn sản biết từ nữa sa hạ pi bà rốc chui và tê cao vị trí ẩm náu hồn sản mà nế cùng sự bạn cùng sự bạn thả sấy không nào hướng sản chân bạn thì khi nhóm đặt thả sấy sẽ bù pi đông à lui cách bạc khai à lui đấy rất là chìm nào hướng sản nữa và thế nè khi nhóm đặt đi nè khi nhóm trong sát khâu nên trong bệnh nhẹ rom bom ồn xin đi mày thả à lui bạc à lui bạc à lui bạc mà quan liên đô la anh ấy còn tay và chỉ chân chỉ trơn nó na có bạn đặt sầm nô su thả ta lùi nó ở từ nè một con liên là lùi nó ở từ nè bởi dương là dưới ông pi covid ta lùi nó ở đời xa covid rư cổ ở đời xa bác bạc khải rư cổ ở đời xa tài hoạt ở lùi dọc tới trầm này tu tư anh ấy chưa sầm nô chứ bảo thả lùi nó chạy khỏi ở đời xa covid vì ở trời hết ấy bạn chưa bắn mà nút tam đan tu tu sơn ra nâng sẽ còn luôn nâng bật tinh mũi mũi ở thì họ thật bật tinh bà răng cho kim biên cầm ruộng thả về ca cái chữ bắt mong vùng chữ bắn này cái đăng môn cái đăng chấm nai mềm xẹp thành dây dây thắt chặt ở thế anh đang chạy đăng được đào cả thân nè được đào bòn cả thân mai ơi lùi trầm mờ nơi mưa có bao ôn chặt ơi bông bồn lùi chấm nai rồi bỏ rót khô bị lùi mai ơi trầm mờ đào bòn đồng tu tinh score crop nâng bông tia còn hốp á cứ lùi pan ca ủa tí hoa thế nơi bà tí thay cái nơi bà tí Việt Nam cả đời rốt miên cùng ruông trái rồi dạng bên mùi khai ốc chùm nuôn rầm rầm rơi liên đó là cứ đàm bấy chuối cắt sẽ có tục cắt nét xây thôn đồng nặng nâng cắt sẽ phỏng cái gì cho bạn chứ không bà cái này cái thương chân nẹ chùm niên sẽ tới cách cái chế hắn khi mẹ là chùm niên thì nẹ chùm niên được khăn ông này vô bái nẹ chùm niên được khăn ông sẽ tới cách có mẹ nẹ vô bái thơ đây nẹ chùm niên cái thơ cái sở rốc thì họ thá nâu tu tiên bà tế miên cạ sẽ có phần màn phía rời ta cạ sẽ có bay chạy chân chi phần màn cạ sẽ có đại đâm đầm nắm xâm rạp tình châm cụ xa rư cạ sẽ có đại bạc đầm nắm đã bấy à chi và căm thông thông cụt cung tìm xa ta về tâu tức bạc phần màn hơi ta tùm hôn cạ sẽ có cái vua bởi nơi sọc rắn bởi nơi sọc rắn cái vua mẹ cả rễ tiệt một cái bất kỳ chúc bà hà bởi sọc rắn ở đây thôi bất xa xa chắc bị mùi trăm quân mét của rơi lên tất bật cái gì chúc bác chừng bỏ cái ông dây thằng bật xa tu tơ cái miếng tầm hôn cái tiệt chẳng cả sẽ cắm được cái nó sống đấy như này cả sẽ cắm đầy miếng tầm hôn tây đây đầy miếng tầm hôn sạch đầy miếng tầm hôn cả sẽ phó trùng luôn bộ phân này cả rơi lên tất bật tự bật bất nơi sổ phá cái gì chúc bác chừng bỏ ôn đẹp nơi phá răng cái bật xa cái miếng đẹp xa đầy miếng tầm hôn thông bỏ mang đôi tập xa ý on xa sổ ra thông đầy miếng lộ chùm rô hay mà lúc đau tôi có nhận cái bật lướt lên đẹp xa mà hộp cái chân tư ảnh cái ọt cái dây mẹ cái dây kể cho bác nơi tiên nè đại kia là dây mẹ kia dây kể nâng chàng mà lấy hết ấy cứ đại bấy kia vi đùm lấy thật trái tu toát kia bác ọc bảo mạng nơi không bà tê cao mùi chía mình ấy vì mình bảo bạc thơ vô nà nâng nông nè riêng khá vay bà đất xe tê kênh nè riêng xe tê kênh nè sao khá mai mà có cốt chục chánh nà nâng rụp bảo môn cái mê rụp môn kia cúp cơm tân ở đây ở chỗ bạc nhưng mà tì ho đấy nè nhưng mà tì ho ở rừng cá chạy lùi và sân bóng bồn chạy xuống thằng ta lùi nên bị bắt đời nè thôi mà đã lùi hôm sáng thêm bậc ca tì ho thằng ruột miên cầm rốn chạy mà nè chấm nái từ lứa và chia chún chả chả cây cỏ đã rong pho bạc bốn hả nè bật tì dạ pil cho mi tì mùi đầm nặng cao tì mùi mặc hai cứ chấm nái tức bắt off này bởi cái này cứ chấm nái tức bắt off bỏ phân mất sai cái đăng chấm luôn mà nô chứ đang chậm nuôi để thở chai nè na đấy chai chai lôi tôi sẽ phải tiếp cái bao on và cạch cho phật tử dân chết ở hơi chắc mình thằng mình bao anh nói cái hơi tập bao không phải nè bao mình rút vào môn tì họ cho đần còn tai lại tập họ biết tới ông phí sạc cam mà phê nè nâng tổng vơ là bao nhiêu lát tập
bởi vì tôi ăn rụng một này mình thua đôi vị tì nè cái này ơi ta là tập hợp tươi dòng pi sẽ cầm một phía ba anh mấy cái hơi thật bảo vậy ơ ti ho tha nè à trong cái nè tập bằng tây ly sẽ mang lại đầu thất đầu anh mấy mình là tập hợp để tôi dòng pi sẽ cầm một phía tôi bị cô làm non là sẽ cầm một phía bởi cái này dân trong mang là tập hợp tây và tay dân ly sẽ mang sẽ cầm một phía dưỡng dân thử nó tức tôi chỉ dương tất một đống tôi đã gửi đến tầm nón đấy bố đấy dương tròn bạc dương tầm bằng tay dương ly dần anh được tất một đống mà vì riêng lâu dễ tính đây riêng lâu dễ chứ việc các bạn tất tôi chỉ tôi rất tay nằm tật bây giờ như tròn bằng tay nè ly dần anh lãng đạm thế nào chắc là nên dương su ta mà lúc dương bao các bọc bù bao các bọc mìn bao các mìn bèn chê mìn bèn hao không mùi một sợi ao dễ tê đó là pê chân tâm kỳ do nó mà vay bà ha xôn ra xôn ngày nè thì chẳng ổn đấy thà ui bọc bù chê mà bu báo bu mến chê bu mến thao thơm mươi khăn tích bu tên dây dẫn đây và em luôn luôn á đó tập bê thao chân kì xa mà nà xôn ra tỏa lên thao báo khám yên rút bông môn tì mà nế có anh ta đăng thao là tập hóa việc tôi dòng pi sẽ cầm một phía bởi sân chi kì đăng thao chê nâng cứ ọt bởi kì đăng sân chi kì đăng thao quật mà đèl mà nụ báo cái ná đây chê dương đây đây ô dương thao dương chấm thế á mà nụ báo với báo tam rút phép nâng tớ vì dôn khơi anh thao ồ anh nâng việc cho bà sẽ đâm thằng anh mến bảo chứ anh chê và trao vì tới hào vía hay nhìn nó tranh bảo kê cái thằng mà còn bảo tê một con bảo còn gì trong đây phải em làm luôn vào đây mong phôn bảo anh mến bẹp buồn bùi trong đây cỡ bùi trong đây phải ông phải em mịp chạy sẽ đánh lừa cà bất à với được tôi ở phi cà bất tôi chỉ trong đây phải em cả đói trong đây là vinh cái đói cứ bảo cả chi vào anh nên hãy cho lại à với được tôi vì cà bất chắc là cái này ní để khi nhông trong mình chết ở rương thang thật ơ lươi bảo man bảo quang liên đà la ní nè bảo vốn anh nâng bảo tê chấm nó tì mùi chấm nó tì bì bẹc quang chấm mùi nâng vạc sang Covid rước anh nâng chọn lên bảo tê ra vạc sang Covid ở tì ho ảnh lớn dương thái AstraZeneca nè khi nhóm xưa xâm nô bảo vốn mùi ta cá chạ vạc sang nơi khăn ông bảo tê cao vào chía miên phiếp giúp tịch thoa trăm trấn hơi cầm nót ở giúp đôi hôn sáng tha đa rửa tì tì vạc sáng đây là ô là ô cứ kì túc xâm rạp chạc nìa kì túc chìa nẹ nụ ở giúp bà man cái đôi cho à chạc vạc sáng chân đây kì thọt đạc tu được tu à nụ báo tì à vây để hôn sáng ở dương khơn xong được hiệp nơi này này cứ chưa được bọc lạnh khai anh đang bảo tê bằng phôn anh đang được cái nông bạc của mình đi hết này công chưa tu được tu tam bất được cái nông sát ban ba chập bòn nó ngả vạc xăng lò lò nó côn không may nhả dụ bao man vui chạy đây AstraZeneca nó luôn bọt kia ở đây thứ tam hôn sai tì à vây để hôn sai để gì nó bị bán tại nông tu được tu nâng tập quan sọc sai tại phần nông bất tại tu được tu tư ở bờ bốc ở lui được cái nông ca chạy vạc xăng nâng bình bong phôn đó nè con ta chặt tâm bi rốt một tay rốt một ai cru xa ốc ngay nâng thì chặt ả nó hơi ở miền tơ ả dụ bà mang chặt bà phân này ả dụ bà này ả nâng cứ ở tê bà rãi sâu hôn sáng bọc tê nế chẳng tri vào đây lì ả nâng hôn sáng bọc tê bà phô nè áo ý ả vây để chôn bà đại ca ở dân khơi nâng kia rồi bọc lạnh lại hãy đây bà phô này nhóm dây thà hôn mà nát chặt bạc sáng tức đốn vào trường sát tê nè nơi website bà răng mùi kinh dường phì mê đặc nòm lực tật chất chạc vạc sang phải dự bóng phôn khuyên video đang đánh video nút nhầm khuyên này Alisha Maga kì dô tục hộp mà đang kia Alisha Maga kì bàn bì nà màu đấy bà tùm qua Facebook chmô hôn đằng ngày nâng này kì dô tật chất hộp kì xua chì vật xa bà răng tao dương nè ách phần dô bàn tha dặn đuôi mặt đây à vạc sang nâng nè camera nó cái thứ thò sầm đây cái thứ miên sầm lây nhi vậy nè sợ tay mê đắc nom mừng cái miên nè sầm lây nhi hay cái tia nhà à sờ răng của bữa sa không ai hơi thằng mày vậy nè cái này ông nè pu lẹ pu chạy đi tha tam bữa sa bữa răng sờ răng cái này à sờ răng nưng có cái chạm mỡ đó camera cái bùng rít mỡ kỳ thường ai lấy chạm ớt miên ấy sao vốn à mà chua có ớt à ni có ớt nè đà lý ủi sẽ ta chốt bọc tớ hay cái tiên mà chua nâng bảo vệ máu kỳ cột nè cái tiệc này sẽ trái á
mẹ đặt nom cầm pu thôi chỉ cầm ru đặt đặt nom mấy cái chạ vắt sang bông phôn không xua tầm nuôi vội bông phôn từ mơ nè khi mà đăng đây nhưng mà đăng giờ Lisa Maga cái bà nào video nâng Việt Nam mà đã khởi nghiệp không nè nhóm mơ đây nhóm mơ đức nhóm mình đang chăng chứ ra mà đôi đôi bảo man cái đi để cả sự thiết bị đấu rồi nè cái đầu bị để chạm một cái đầu bị khăng pi chuẩn bị cả chỉ vật chuẩn bị cả giấy cả nản đồ và ta sẽ từ mơ à video chạm vã sáng chiều hả linh mà buồn chia tích mà mấy sao là lấy chim xuống bằng phòng mình ta rương nâng lắm đấy chẳng phải nhà kiểm lý yên ta hôn mà nãy ai chẳng ở lại dùng xuống vậy miếng mình ai chơi ra camera nó vào tiên zoom cái này vào tiên zoom nên cái nông peg Alisa Maga nên cái thót một cái tiền zoom một khơi đầy cái ly hết này mà đi bán bom bom đã khóc nia tì à tận nâng ngay để bom bốn căn tài giang mà nhé tu được tu son đã ra hết nè anh ăn đà ô đom sừng căn tài min bởi chi bảy giờ phết đời xa tài sát khâu chun bảy ca để dây ở vây để bom bốn cái thằng vì mình ai anh dây ở vây để bom bốn cái thằng mình đại lưỡi cũ xếp ta mình đại lưỡi cũ du du tức pin và lý vì mình chạy cả bất tất chẳng hòn sắp tài khơi nhà video nâng muối anh ấy để trong Facebook có cái share to nên là bấy ạ chạm vạ sáng báo đó. Có thư vô mà chôn nhi dầm lây thu tức miền là camera zoom tức ở chạm sao bọn con có ai chẳng ngon đây ta chóng chân khôn mà nét cười chân được kia đây anh đang nghe để khi nhóm để dây tha mạng xà mà nè mạng xà mà đây khi nhóm để dây tha chạm vạ sáng tức đố mà chắc là nâng chấm mất thì khi nhóm lương và tiêu hóa ở rương nét rương để ở lưới nó bị tin vào chân chân khi nhóm còn chăm như thế mình chăm bách từ lưa ca chấm nai ở lui mà pon liên là có anh ta cam vị thi chạ vạ sáng nhất này ở lớp chim su thằng trẻ vạ sáng cái ao chạ mà nét pi đỏ mày này nhông nhông dây đứng sau mua cho đứng đứng mà thảo nhông thảo bay lo mà mày thế này đứng bay lo nè nhông sông tô nhông mà chấm tô hai tê thừa đứng tầm trời luôn nè vạ sáng mình cái ao chạ mà nét pi đỏ giết từ khơi pon là miên nó cái thảo ô lâu vạ sáng chạ hơi lâu mà ti ho thằng trẻ vạ sang chấn vợ miền bảy hai tia sụp hẹp sắp tới mình đủ sầm rốc tôi chạ hay là chạ ở từ mình cái ở chạ mà đẹp tì đọp cho ở linh tơ đọp tì pì nâng miền này chạ ở tì ho thà vạ sang chấn về miền hà sập mền á kia chạ kia cầm nắp trầm tay và màn ta mà phơi trầm mền nhạt tì mà phơi trầm mền nhạt chỗ bài mấy chân bị prom nhạt nước thử chạ hơi cái thử bẹt nặng tới chạ được tì pì chấm mệt tì mũi chấm mệt tì pì miền đại khắc cái thao khi nhóm bằng học Facebook đó khi nhóm bán chạ vạ sang chấn chỉ lớp TP rồi nhưng thấy chung vạ sang đọc TP nên kỳ cầm nắp đó chỉ hiểu tả ba man tết ban cho chạ lớp TP khắc tâm khơi thọ chạ lớp TP muối sẹp chạ lớp TP bây thì ngày khởi muốn chạ lớp TP anh nên về mạng vạ sang vì sao anh ok thì chạ ơi ta cột thế nè thôi mà đá vạ sáng bông bồn khi nhóm mệt pè cho mà đứng đi con tay chỉ tu tớ đọc lớp TP chẳng hơi còn mặc hay đấy nè có mặc khay từ pi khay đây bán cái chợ nè ẩm pool là sả răng lên tí pi nữa nơi Campuchia nè làm toàn bà này phong ở lên thì họ bạ sản từ sông chân tiền ta ở chợ lì mấy cái đôi kia ta nên sả vạ sang AstraZeneca nên cứ nên hôn sai còn là giấy rương tam tu rồi tu tam một con sắp sai cả bất cứ cái bốc rồi lui cái này cái chạo cái này kia nè miền đấy cái ai tập tinh từ chạo ba năm nhà dụi tim miền này chạo vào sang chân này vạ sang chân nó sầm đập từ hôn sai rồi chạo con cầm lăng đây cái này đây sầm lót ba này đây thân là cống bọt mình chi mê đi nên đấy rứ cột ao cam mà co bằng không mình cái này chạo bắt tay trong thở than che chạo nó mình cầm mặt bộ vạ sang nó hai dầm liên cái chạo thấm ta vào man thế cái chạo ta mà thấy mơn rứ cột mà thấy buồn phải trầm mơ nên cái tuổi tì pi tiếc ai lên tàu thằng oh para ấy para cả thằng oh vạn sang anh ấy về bên bay lo chắc mình thấy mấy ta lôi mà quan cho tới nè lôi mà quan nó về là cam vị thi nó về ăn khơi chân đã ra nè chứ về oh tới nè về oh mà đó tầm này mười tiền nhóm bán sẽ xây tập bọn mười bẹp quan tới lôi mà quan bao gồm như vậy nhóm lọ như vậy chiên chờ phạm bẹp quan tận năng ca bằng cả chứ thôi mà đó nơi lướt bật đi na cả đời lướt bị phục lúc nơi xào rộn lúc bây giờ nó lướt hai đầy nè cô bầm non này chứ bạc tay kia bằng cách đàn bây giờ vậy câu nhạc cầu cô bầm non này chứ bạc cứ kì cạc bằng cách nè xâm đạch sẽ còn đẹp lòng đàn bây cà bía nâng nè chui chun rồn cổ xong bây giờ chứ bạc trả cho kì cà bía chun rồn cổ nè
nè anh có bắt phê nè anh có bắt sạch mấy nè mấy cà phía chân rộng cực còn tay thế ngay nè khi nhóm sẽ xe ta bắt khá mùi à nên phòng rung vậy thì khi nhóm tha ta chỉ dùng nua thật ta bếp đại riêng rộng tốc xong đắt đọc xa rái giang đôi mà đạch nè kim biệt lý chẳng bà bốn cho nói dùng nua xâm nua rồi bác sơn mà ra đi anh ấy hỏi phía xa chụp ơ vì chú lộ bình chắc làm bị cạp phía đại lý rộng tốc đầm bây đọc xa vì bạc tốc xâm bách trừ bằng cao chắc bác đạc tu chun rộng cổ anh ấy chắc bác đạc tu chun rộng cổ à mà nu miên tốc mình bằng cao chắc bác đầm bây chui xung phẹt mình khát khâm rộng vị thi xa đã bị cột cung bài tôi chia bằng cờ cho bác bằng phây bằng cờ cho bác đã tu bằng chuông có co thay bằng bố nè nâng nè nhưng mà khi nhóm tha nâng biếu đã rì rộng tốt đang bị đọc xa rai vì bạc riêng xong đách bằng cờ cho bác nè đã tu rì rộng tốt nâng bằng cờ ơn bạch cha đột khó màu bằng cờ ơn bạch cha đột khó màu mà đó tại này miền bồng bồng dân bất cảm trả na riêng bạch cha đốt khăm ao dân Facebook nhung khơi nhai khất bồi rầy bồng phơn nè nè khla kí xu một nhóm tha lục khu trả na mệt khla sân tập cục kia đại lục khăn ông cá sai toal nơi khăn ông comment rứa của khăn ông xả phù sầm đắt bàn dân lục khu vô chẳng na đại khăn ông tha sầm đắt chắc chỉ riêng khmer đồng bào cả à chịu mưa nghi bầm mát ảnh chụp chỉ vật khmer nè sắp đặt mưa nghe phẩm mạng ở dụng chứa vật khả máy ná sắp đặt mưa nghe phẩm mạng ở dụng chứa vật khả máy ná văn là gì nhóm cháu lối bì giang khói nhóm tha chung bà đạch cá nơi lưu sạc con lúc nên mên tay sắp đặt thì cứ phẩm mạng chứa vật mình chẳng tao chung bà đạch cá ca nằm nát đôi ca phẩm mạng chứa vật rứa ca nằm nát đôi xa ca bọt chứa nào tao hôn sáng ca nằm nát đôi xa ca phẩm mạng chứa vật rứa ca nằm nát đôi xa chẳng tệ bọt chứa กาลปีประมาณมนุษย์ยมธาสมรักธาการนำนายในตัวตะกอดทุนยมธาหุ่นสั้นจะบันเจย์ปฏิปักษ์กาในกองดังแดนนั่นหนึ่งมันได้จำบัตรธาอัฐานั่งสวดจำการดีนะองค์พระก็น่าหุ่นสั้นธายมสุนสั้นก็ฮอตก็ตีไฟเดินอะไรยังระบบปฏิกามันจำบัตรธาได้สมรักนั่นนี่หนึ่งเรื่องสิ่งก่อนลูกยังนี่ตาระบบปฏิกาในมุ้ยได้เหมือนการนำนายอ๋อมุ้ยจิตวิทย์ให้ต่อปุ่น ระบบประกาศได้มันบานการนำนายเอามือจิตวิทย์ต่อปุ่นที่สาวไปจีนจนคลังเนื้อไปจีนจนเก่าโชว์ไปจับไปบะเรื่องทางมีแต่หน้าตะเก่าโชว์ไปจับไปซะระบบประกาศนะที่มันได้แน่แน่นี่เต้ให้ขยงทางหัวพ่อจับปะตัวตัวหนึ่งบะมันคลุนไอเมนที่อายองไอสัมปัตธาบะปันนั่งไอตะบะชนะตะบะกัดโยสไอบองโป้สัมได้หุ่นใส่นั่งจะมาฮันนะบะซึ่งจีกันนะปะตังอ๋อ mà tiền mà phê mến chị ảnh giống đâm luôn nhé cứ chúc mà nó riêng chóng đâm bây hôn sân có bạc cho bà hơi cái thắng còn càng này từ thù hơi nhóm hơi được nhóm của bạn ở xe đã bỏ thẳng cho chăm bạch tôi từ hôn sân thái hô ra bóng đại cá tôi sẵn bắt mình thái cô về tới thành trận này thế đôi khi nè nè nơi khi nông cả lại thì sẵn đại bóng phô dù thái lục cụ sẵn bạch bà mạc chỉ vật hôn sân bà mạc chỉ vật khả mai hôn sân bà mạc chỉ vật khả mai chứ mình lượt tin mùi nè rồi bóng mấy cái hơi thật chung bà đại cá hôn sáng có tham công việc anh đăng toàn con mình dây sự cứu thông minh của nhóm dân anh nhóm thử là xó xó lệ con dây có thật nè kì cầm nót rốt thằng ngày nè thằng ngày nát biết được thằng ngày để quạt chặt công sự khá bàn phải mà tính có thật bởi anh đăng toàn à bôn khám áo chi chuẩn bởi anh đăng toàn à bởi anh sâu mày chú à bôn khám áo à mày chú à cầm tích à nét mình bởi mạng chí vật ประมาณจิ๋วมันทำไมสำหรับคนสายตีป้องแต่อันนี้ยมยีจมน้อยจมลอยบอกยมเป็นปีตีมวยยมชอบต้วงแต่มาดอมดังไปมีนบอมโอนคลาอาลิชามากานั่นเองคือนักก็พยายามเอาดาวขึ้นลึกปัจจัยเปลี่ยนแต่โซนดาราเนี่ยวันนี้นี่ยิ่งจำมันก็มันก็ถ้าเออแมนลูกกูด้วยที่ฮอร์ดาคนสายก่อนยีถ้ากดการนำนายต่อทุนยมทั้งบอกประกาศดาวคนสายบัดจำทางบอมโอนถึงมือเลือกแผ่นในประเทศนาดอมจำเจ้ามันจึงเติร์กเราโจ้นะ bà bông thật mẹ lục cụ lấy dương mơ mình mà nè chấm lão tìm mùi khi nhóm tha hồn sát vào mặt chứ vứt chôn bà đại ca mẹ được hồn sài đi bà lấy khi nhóm mơ phu mìa bình chia nè nó không cần khai mà khi nhóm giấy chóm bình chia bà lý ở bánh sầm lạc bà lý ở bánh tam nơ phu mìa nè đôi khi nè chôn bà đại ca nơ có rẽ đôi khi nè
bộ chôn bà đại ca bà mát chỉ vật chân bà này dương mà trâu nâu không chôn bà đại ca trâu cao cho lẹ băng mùi chứ mất tì mùi chứ mất tì bì dương này dây ở dốt tịch thỏa tì mùi cứ xa chết rồi bà chôn bà đại ca cứ căn đầm nái đói bà mát chỉ vật tì bì dương dây dốt tịch thỏa xong đánh có mấy nửa bà mát thì dương dây dốt tịch thỏa rồi trong dưới bầm non rồi bà quạt bầm non rồi bà khôn sai là lê xà mạc á cứ ớt bà mát chỉ vật mà nụ tì bằng tay xa rồi bà quát miên ớt tần đấy bà mát á dừng dây chè bà thái bà dây bì xa rồi chết chôn bà đại ca rồi bà hôn sáng cứ có bà mát đang bị đau máu ấy bà thái bà dây bà đau từ lưu bịa nè ngay xong bà quát ớt miên bà mát chỉ vật khám ai tì xa đây là dây ấy nế bằng cao ơn bà cha đốt khám ai nâng bà thái ớt tần đấy bịa rồi bà quát cao chì ca bà mát từ vĩnh vì miên ớt tần đấy hát cho bà thái chân mà nụ lồng ngống ba mà nụ ạ vật chía để dùng tham lộ của thiên xong xí nè hồn mà nụ lồng ngống mà nụ ạ vật chía để nhung priếp thiếp tâu chỉ niên bớ niên bớ lồng ngống xa lành phát đấy bong bong chẳng nảy niên bớ ta chạ rốc niên bớ tha đâm bấy ở phát đấy xa lành cứ trâu linh sách chạm một phát đấy niên bớ còn linh sách làm cách đau bong bong đặt đáy rồi lùi linh đo tay phật thân ở vùng máu linh dốc sách đến chạm bong đi ọ phật thân ở vùng kích làm vi mốc nên nghe cái những bông sụp bay à mấy chấm, ơi bệnh thần vùng nó giả lành, bệnh thần vùng nó khấn, có rốt cháo mà kri, lướt ti tới bạc bông sậy, nè thắng ở đây, quật khăng lừa đầm cái thao, mua bị chẹt khó, ai lấy nước miên bị thi mùi tiết, đầm bây giờ vào đây giả lành nhất nè, cứ trâu chạ trung rung dốc bẹt đồng, trâu sầm liêng cả bất sap để bệnh thần vùng trôi máu phản ỉ lầm, trâu tài dốc cả bất nó chạ trung rung dốc bẹ đồn xa rạp ồn xa rạp tên những bâu cháy xùm liêng có bất mặt bất ngon xùm liêng kia ôi ơ đơn là chắc bà thân được vốn bác phía mốt có bất xô xoay đánh chắc ở rốt tầm rõ mà chạp có bất bản hay sao cái này nhầm rồi hốt tỏa tay mà nụ lần ngông khôn sáng bởi dương tam lục bà thiên xong là xí cứ chi mà nụ lần ngông ạ vị chia mà nụ lần ngông ạ vị chia hơi bởi dương tam xôn ra à nên sơn ra từ dương đại anh ấy có nhom giấy và hẹn sự mà đi bạn bởi dương tam lục thiên sầm sĩ hơn sáng cứ chi mà nuôi lồng ngón ạ vật chia mà nuôi lồng ngón ạ vật chia tiếp đối niệm phần là li uy mà đấy do lạnh rồi cứ do sạch chặt đặt vào đấy do cả bắt đánh chặt vào đấy anh nó lồng ngón á bấm non cái này là o tì bấm non sầm đắt là o hả bấm non có trăng để dây ẩm pi ca chặt chanh sọc rục có trăng để dây ẩm pi ca mưa khơi ven ngay có trăng để dây ẩm pi nè sẵn đan là chất miên ca cực krong miên ca dốc chất tốc đạo là ô rồi hốt trang pi riêng trong phải cha cũng ao miên ca chlong cũng ao tục du a chlong đi rượu đa dường thứ ca pi bơi để dây ẩm pi bấm non rồi bác con hỏi anh ghi dây cho thịt thò bấm non rồi bác con đấy nè bác đá xa đại thiếp là ngôn khai là ngạo vì chia rồi bà quát bà dông tao được thiên xa một xí nếm cứ nó mà hôn xa anh xa rồi bà quát khai tiêu chỉ ca bảo mát mưa nghĩa chi vết mà nút tử vĩnh bà ta bà dông bị xa chết mà dễ đẹp nè nguyên tại vì khai tiêu chỉ chân tử vĩnh chứ bà dông tam xôn ra dông tam xôn ra xong đắc cái rục chất á mất xôn ra riêng tôi sẽ ra vì chia riêng chất sáng mình mơ đằng rục chất cái ai xong qua bán tam rạ tất múc tam rạ cái vì cá ta mà dạ sống đây sống đây sống đây bóng tốn miền mơ cầm nạp xôn ra đấy miền lìm mày cầm nạp xôn ra người ta sẽ đập xôn ra cán bà nhà bóng ổn đừng khiêm dậy bóng ổn được bông thông mùi để khiêm dậy rồi ra mạnh dây thì đấy sẽ đập không biết sẽ nói cán khô các bạn đi cán khô các bạn đi xin mấy đếm khô các bạn đi đi mình là cái thọt trôi lấy chân nè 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 đây tại trôi tư sẽ đập không biết sẽ nói nên sẽ đập bị đọc trên một đọc hình dây đố tại đây là âm nhiên à dương dây không biết nó khó nên thôi tại dây đố ở đố cho nâng vào nè sẽ đập xuân ra cán bà nhà nó cán ca tay thì bà chà ra nè vì cán tư chiếc bay cầm nít rốt khứ như vậy thì thầm mày bấy cái mất đầu tiên là không nhầm lượng vùng chọn bò môi nơi của vùng thông nơi cái tiêu cho môi bộ mạng con có nhà xa xong lên mà con còn dây rương cho môi bộ mạng con được nhầm cái thật con dây bộ mạng con cho ai chưa nên là khu xôn ra thắng xôn ra nó bao cái thắng cho ai chưa tha nè vậy thì con dây anh nhật bộ mạng chưa tha xong đánh nâng nè chạy sáng nè đi ở chỗ để chạy sáng chân nó cắt rút ở chút ở chỗ
thật thay mình chưa hả cho mình mà mình chưa bỏ chưa thật kia cầm nót ở dụ thấy cho bốc ai nó bốc ớt bà ly bốc ai ở dụ học sập năm chia ngày đây mới có trả bạc sang sầm đại cho anh không biết tha tam sơn ra ấy nè quạt giò đang tới bầm bay mình thì thả cao chỉ bánh nhà nó bị cao tới chỉ ca lúc mơ mơ khơi ra trả thỏa nhưng chắc mà đẹp sẽ đặt cơm mình sẽ đặt khu các bạn đi cô các bạn đi vào cơ mình sẽ con dây bằng màn đọc mắt à con cháu bị thọt đọc mặt cho cô các bạn bằng bọn mơ bởi dương dây khóc bẹt đọc mắt khóc tàn ngô mũi bọn á dương khóc sẽ điên tàn tích vì thằng khóc à tao ấy là ngùng bọn là nè dây khóc tích và tao không sẽ nói còn dây rương mùi thà cái nhóm prung nhì giống đại miên các bạn bằng nè cái nhóm prung nhì giống đại miên các bạn bằng bù cả hình chân à rương nâng về thọt chôn khua các bà bộ chuông tới về tàu chỉ nhóm prong nhì giống đại miền các bà làm còn tại dương dây khâu tam tới chúng ta nhóm phổm nhì nhóm thì thành nhóm phổm nhì giống đại miền các bà thèm anh nói về thằng khâu học về thằng ô ập tàu ập tàu ấy là ngôn à ập vô lớp bạn phải vô là mà đâu là ngôn mà nu ạ và chia anh nói vì em dương tôi là dây đôi mà tôi tại copy pa đôi computer mà anh nói ngay khi ông hai khu các bà đi chắc mà thằng sẽ đáp số ra cần phải nhá sắp cầm vị sna cất khu các bạn đi sắp hôn sai mong phun bên trăm mấy sao như thế sắp hôn sai cất rục chặt để nhom dây ní đang bấy đang thạc nhom thì dây vì sẽ chặt thua rư mình sẽ chặt thua bong phun p để sắp hôn sai nè akuchi gl miên là rong thạc trong bao tủ sạch chảo rồi nè class sang là lư sầm lên man phong đại lục một tiếng xong si cái thạc này dây cái này tu được tu hôn sai này dây do trương chốt mắt do trương chốt mắt du yên à lấy dân xuống nè อักราประเพียในกัมพูชานั่งกิ้งเฮืองไงต่างๆเลยอะไรคือมันสู้ชาลีบานบางคนที่เนี่ยในขนมเห็นนะบางมันแต่งอ่ะขนมไทยอย่างเฮ้ยโก้หมับสามสับเพริโรยได้ได้ลือสำเร็จหุ่นไซน์มาบานเนี่ยคลาสลือสำเร็จหุ่นไซน์นะโอเวนไต่กูก็เดากับให้มาไงนั่งโฮกเกตติวเนี่ยคลาสเฟซบุ๊กนั่งสกจัดหมดสับโซนราบิงถ้าหุ่นไซน์ยัยไปไอ nè xin đi khả mạng nè khá là nè sốc chết một sạp xô nà ra thà chùm chẳng mơ ngày nâng khôn xài dây thả mạnh sạp tà lực khu chứ anh mới mà sạp có tố là anh đã lưu sầm đây tật nâng lưu sầm đây thì khôn xài nâng mà nè ta tu được sạp nè anh chẳng cúp cháu là tu được sạp tinh nè tùm tùm lấy xài sập đà lai anh chọn bù mà lấy sầm đây nè khá là nè anh mới chọn sạp tu sạp thả dịp lịch bà tới chọn rụng khôn xài còn là khuyên rụng nâng chọn bọc tù sạp rồi lưu xong đây chứ bốc tù sạp cho bà đói bọn bọn nế sốc kì mùi cái nhóm con ta chẳng riêng bọn bọn đã bây đăng tha tầm đây xôn ra nó để dây sạch chắc chân bà nếu công tha khu các bạn đi tự dốc à rong từ bọn à rong chất rồi bà dương tha xôn ra dây khóc khóc mấy khóc bà sẽ đạp hôn xài được sở bài xong ấy nè mà nế nàng xì thị ếch anh ấy sẽ đạp hôn xài được sở bài chất đi riêng thì ngay nâng miên rồi xây lớn anh ấy chăm thá xôn ra dây khóc bọn tay khám mấy nế lũng tiếng xong xí có thay dô dương trường chân bà nế khám mấy rồi hốt nó chất xâm tục bạch sập biệt rồi lưu tầm đây hôn xài nâng cơ rục chất bằng bụng cơ rục chất nâng bây giờ cơ tư chỉ mô mau cái đau cả hai trom mình bàn trom mình bàn chứ xôn ra mình chết thật hà tì bởi cả nè bọn phụ ôn lưu khá nhông thang chấm bây giờ bọn phụ ôn sẽ đập xùm linh hôn xa anh tướng nôm ở miền cạc cái đau cả hai khá nhông chất anh ấy xôn ra anh dây sẽ chạc thô hả anh ấy cần bà nhá cứ chỉ ca mưa thú sẽ chạc thô sẽ chạc thô mưa thú cả bất cứ xùm linh hôn xa cả phục chất anh ấy còn không ai chẳng bán được khá nhông dôn tao xong rằng xì nè tỏ lọc mà vinh hôn sáng là ngôn ạ và chia đối niên từ bông non giống đạch đại con này chơi em bị bà cha đột khám màu nữa nè nè đại xa lạp đại xa Covid nữa bông non quát là ơ tí anh em dừng dây chân cái thầy là khu mấy cái hào ta sẽ chạy thua xong đó anh sẽ chạy thua xuống bông non quát bông non quát là ơ ta bông non quát mất nạc rõ tì phần tay mà nụ là ngôn và nụ ạ và chia mà dôn tam sao mình xí nè là ngôn ạ và chia xa rồi bọc luôn ánh khai chỉ kết tạc có xa rồi bọc luôn ánh tư chỉ ca bà mạng mà nụ lùng mông nì chơi tập bì ọc đang cho lấy sụp hạt bà đi xó chứ mà dùng tam xôn ra dùng tam xôn ra xâm tạch rốt chất mà nụ rốt chất nè nì chơi bà vơ cái bông á tôi nạ vơ cái bông của bông chương thuốc nè nè vơ cái bông của bông chương thuốc kì rì côn trà ơn bê tư nè kì cúc chọc ách cô cúp các bạn biết tới vươn cái bông của bông chương thu rồi hốt đẹp nà do xa xôn ra tới bằng hoa do xa xôn ra tới cầm mình tập bấy chua tập mạch chua kì block chào bạch nhưng thà chè bông phô nè
ở trong sông tô phong và ta khai kì blog comment cũng đã mua sơn ra nông vùng cho miền khác tới comment tha mô đọc để vô bài miền mô đọc thì được cao trên phía mặt tập phía bộ bộ cùng bảo sân chỉ trong thơ để vô bài từ tuôn mô đọc bị cầm khá trời tại hiền lạc bóng to su cho cuộc được cầm khá cho rong chôn nó cho cuộc dù trên cầm khá phong mấy cầm cầm khá sport à mô đọc rút rong chôn ở từ hay môi tiết trong thác có bây đã bây giờ tuôn mô đọc bị cầm khá tôi tại hiền cho cuộc trong từ tuôn mở đọc vì sao bác sĩ tôi rút trao sốc nhưng rút trao sốc đi dù đại hơi toàn bàn mở đọc ấy phóng ọt miền rồi bởi cầm dịch khá sẽ luôn với nên cầm dịch khá và ta có cho cục bì cho nắm săn trà trong từ tuôn mở đọc thì cầm dịch khá tôi hiện là bằng to su rút trao sốc to su ăn xa tự nhầm cho cục buôn cho nắm sau mấy ca cho cục rồi bạc nhầm nắng mở đọc rút mở lý nên vô bài mở đọc lùi cái nông tình này kịp tế mấy bà vô ạc niên tế sẽ mặt tập thiết để chia chân là vì đồng lại chẳng bố vô ôn cái lạc của dò năng tới của mình nó đã thật xô ta ra có anh ta bàn bài pram một tí cho tới tếu vèo vèo hả mà chẳng plop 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 cho tới vì chân nhà sẽ nhà thạc nó không bằng sẽ nhà thạc nát bây về sẽ nhà kịp lọc bạch à mấy sẽ chạy thua bây sách về khách áp quần lưu nâng ảnh chẳng bởi dũng tâm lục thêm sòm mình xí hôn sáng ảo với chiếc bởi dũng tâm xô đà ra hôn sáng khá thuốc chất nóm áo ý con này dây tập ở đây tập ở đây con này dây ở bàn kích con này dây ở bàn bị cha rồi nè hai cầm rách chấm nét đăng vào con miên ở bàn ảnh con kích cái đó con bị cha rồi nè cái đây bàn tay cầm rách rồi bỏ mình nụ ạ với chiếc bên này cầm rách rồi bỏ mình nụ lửa mông cư viên miên bây nhiên bây chẳng bây dương xô thật ta lưu cụ hôn xe nâng quật miên bầm non trong bà mát ả dụ chỉ vật khám ai đấy chá lâu tự ọt thế quật miên bầm non tới bà mát ả dụ chỉ vật ấy thế bà tái mà nụ lửa ngống nâng mà nụ rốt chất cứ xa là bọc luôn xây mông chăn cứ việc cáo tớ chía cá bà mát bây dương phía xa là chết mạch xùa công nhận ở nên xa là chết mấy tháng rồi chân bạch ca mấy tay dẫn đạt chỉ nơi lưu lô ní cứ căn đầm mát đầy xa tại ca bà mát chỉ vứt rồi bằng mạng lúc xung bấy tay nơi phung mía bằng phần mà cứ bánh dầm lạc mạng lúc mạng này à lấy đi bình chi bà lìa bánh dầm lạc mạng lúc rọc bất tiết bà lìa ớt bánh à nó mên bà mát chỉ vứt mạng lúc chẳng xa rốt sẽ cái đây mốc được nhóm còn ở trong dây à rương chấm mắt ca thì ngọt ní nè chấm mắt tì mùi chấm mắt tì pì chấm mắt tì vầy chấm mắt tì buồn vì ớt mên khánh trái lùi bà mên khánh trái lùi bà chê lột khám áo ít đi hòa thà riêng chó mà mình thấu cá chai lùi ít thấu cá ta cha bánh tật chút liêng triềm ta triềm bạc tình nè triềm bạc thuyền ta nè nè hả con tành chân vệ vệ mình ấy thấu chai lùi nè hả rương nâm hết ấy bàn chỉ ọc mùi bọn liên đồ là hả dừng thấu chứ ngon quá nè vì chê chôn của chứ ngon đây mùi mùi tiền bạc thái cạp thì mấy cái ông mà quan lên là như thế đánh to thế này mỗi số tiền sống nuôi viên chờ này lôi cái chỗ cho từ na chết mà rồi liên là la sang bạch tầm uất tam bạch tư dương đắng á đắng sang sai sang bạch dây và lưỡi dây bạch hoàng đắng dương đắng phải cho tầm hốc sang liên là la tại sang bạch cọt trăng uất cái thang chết mà rồi liên là la ai chịu tha tam có đắp bịa cốt bịa bật bịa cốt đầm nang ngồi cả nắp bắc đầm nang ngồi nè nẹt đặt nó mà và ta lấy dương xuôi mà tao lôi nó vô tới vậy nè à cắt bạc ha cứ chơi ta cắt cho lôi mà bòn liền cho nó chạy nơi nè à bún với chơi tâm lắng cho lôi mà bòn liền nơi nè bong ôn á ca chui và chi chun cứ chỉ cái tập bạc cách nếu bong ôn miên trăm mấy nhầm lướt chơi vật thiên là bọc nếu giả ra làm đây cao tu covid cắt lăng á sáng crom sôn miên bong ôn thọc xuống nhầm ta lưu cầu nơi làm đấy sáng cho crom sôn mày thế bọn phun pin đã bật tê tớ ở miền đã phá sang tầm nến sang ở bọt cháo nó sang ao thì tê cầm sâu nó thì họ thao kìm mình ở trái lưới thì sang nó cái tinh chốn mà lít nó so với cái kết bà rái mà bà rái lên cái tinh chốn mình ấy mua được là cái lỗ bay được là để sai thay pun thay đặc trình chun thay bọc cả lớp thay xỉ và cam bay xinh xinh mà bà rái cái lỗ bay được là còn tay tầm lấy đang bảo vi mua được là cho cầm sâu nhà mình cầm sâu sang nó việc cầm sập sâu cho cầm sập vì cầu mà đồ la cầu mà đồ la mới được khai ta việc đỏ sáng tinh màu bóng phôn tinh mà tố mà buồn bóng phôn cho từ lúc mà buồn là nâng sồn nên đây tháng đỏ mà buồn đỏ mà buồn nó mà sồn bóng phôn tinh mà tố mà buồn bóng phôn cho từ lúc mà buồn prăng anh nâng chậm nảy bóng phôn tinh mà tố mà buồn bóng phôn cho từ lúc bầm bay rối anh nâng cầu sồn đỏ
bông phớt đỏ pì rồi chắc sáng tùm nến nơi bật tê bà răng nơi bật tê đi nè thôi mà đá được pê na đem miên covid bất bật tê mới đúng nơi bật tê thằng ngọt chứ cái thao cũng chìm sẽ sang anh nói thế bật tê chết tại bật tê sang đi chết họ luôn là từ lừa chân thân chân mình thấy mất anh nói ngay để nhóm hai tháng covid này chỗ bài nè covid này chỗ bài sẽ lại miệt tập phùng chân dân dân bị cha là nam mới ta lui chai từ lừa ấy thì ắt miền tì vì mình chạy thá đối xôn ra ban lực lại nâng lực lại rồi cứ hôn xài nè ắt lưới bác bạc khai ai mình trây đi chả chân bây chứ mệt xe bảo đi thì căn bây chứ mệt tây tiệt tu được tu xôn ra sụ vya sáu nâng ở cao sự chết xa ra khao chân bạc cả bạc bạc đồ bạc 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 ngày ní dương miền bạc thiên bạc cho ra ơn bạc thiên bạc bì bàn tay nì dây vên đòi xa tay vì miền chậm đòi cho ra ơn để trời nì dây đòi xa tay pêl và liên miền cầm nắp dương ọt bàn cho tình năng sân trá sân đu chậm lao dây tế xít cư nhóm sống bình chọc cạp xài phí to tại trăm nì cho bà bì chì mệnh hồi con bì chì mệnh để bàn tạm bàn tu sân à cạp xài phí to đi tăng bì đám đồ hồ đó chọc sự phía nâng sâu giá sầy xe bà đồ ní thịt canh bì chì mệnh tay tìm ตัวรถตู้โซนดาราตลอดทีนะการพลัดพรูพนักกำหนดตลอดทีนุการพลัดพรูพนักกำหนดตลอดทีนะเชลชาวเนี่ยประหลาดเชลชาวคนสายจับตลอดทีนุสดับโซนดาราเกินไปเนี่ยสดับคำวิสนาตัดโคกบาดดิสสดับคนสายตัดรูปจับตัวรถตู้โซนดาราชนลี SMN สลัดเข้าจนประกาศพลัดพรูพนักกำหนดยื่นจุกคะแนนซาจะทำไม่มาลองติดในทางไกลตามเป็นไปเลยหนึ่งมองดอกได้สมอกุลส้มจำเป็นเลี้ยเรียบไตรสู้สดใด